Tere! Tere tulemast kuulama meie järjekordset webinari. Mina olen Kristiina Martin, ma olen Stockholmi Keskkonnainstituudi Tallinna keskusest ning see kevad me oleme koostöös Eesti Keskkonnajuhtimise Assotsiatsiooniga korraldamas erinevaid ringmajandust puudutavaid veebiseminare. Tänase seminari pealkiri on Süsiniku neutraalne ringmajandus, väljakutsed ja võimalused koroonakriisist väljumisel. Ja ka paari nädala pärast 11. juuni meil toimub siis selle kevade viimane veebiseminar ringmajanduse ja linnade teemal. Ning selle kohta te saate infot soovikorral nii SEI Tallinna kui ka EKIA kodulehel. Meid on praegu siin kuulamas umbes 70 inimest ning ilmselt jooksvalt lisandub ka rohkem kuulajaid. Meil on täna väga palju huvitavaid ettekandeid tulemas ja suur palve meie poolt, et hoidke palun kogu veebiseminari vältel oma mikrofon ja ka oma videokaamera välja lülitatudena. Siis on meie esinejate ettekandeid kõige paremini ka kuulda. Kui teile tekib küsimusi esinejatele, siis palun kirjutage küsimused chatboxi ja meie hoiame omalt poolt chatboxil silma peal ning peale tänases, kui peale ettekandeid on esinejatele aega, tõstatame need küsimused kohe või siis tuleme nende juurde tagasi päeva teises pooles, kus on arutelud plaanis. Nii, vaatame korra meie tänase ajakava üle. Et esimesena tuleb meil täna ettekanne Keit Kasemetsa poolt, kes on Euroopa Komisjoni esinduse juht. Peale teda kuuleme Eesti strateegilistest väljakutsetest ja võimalustest kriisi väljumisel Henri Katago poolt, Riigikantselei strateegia direktori poolt. Ja esimese osa viimane ettekanne on meil Tarmo Soomere poolt, kes räägib koronakriisi järgsest maailmast ja erinevatest visioonidest. Siis teeme lühikese pausi ning peale pausi räägivad meie kriisi mõjust Eesti ettevõtete keskkonnategevusele Harri Moora, SEI Tallinnast ning Olavi Tammemäe Eesti Energiast. Siis päeva teises osas on meil ka arutelu, millest võtavad osa kõik täna esinevad kõik tänased esinejad ja siis saate kindlasti esitada ka küsimusi meie kõigile esinejatele. Nii ma tahaks kohe varsti ka sõna anda Keit Kasemetsale. Nii, jah. Keit Kasemetsale, kes annab meile siis loodetavasti vastuse, kas Euroopa Liidu keskkonnapoliitika ja rohekokkuleppe eesmärgid on ka tänase kriisi valguses veel asjakohased. Nii. Kohe, jään selle lahti. Ja sa oled vist hetkel mute'i peal. Enam mitte, tere päevast. Tere, nii kuuleme väga hästi. Võin alustada juba? Jah. Väga tore, et tere kõigile siis, kes sellel seminaril osalevad, et ega tänapäeval see niimoodi on nende seminaridega, et ega ju ei näe, et inimesi ja mis nad arvavad sellest, mida öeldakse. Ja eks arutelu on ka veidikene keerulisem see tõttu, aga ma proovin oma põhiasjad ära rääkida ja siis kas siis pärast ettekannet igal juhul selle hilisema arutelu käigus on võimalik arutada ja küsida. Et enne, kui ma räägin sellest, et mis siis nüüd pärast kriisi saab, et hästi väikse niisuguse tagasivaate teen ka siis sellesse, et kus siis Euroopa Liit oma kliimapoliitikaga asub, et sellel esimesel slaidil nüüd on siis näha see, et tegelikult juba enne kriisi Euroopa Liit suutis päris palju teha kasvuhoone gaaside vähendamisel, et öelda, et tegelikult ainuke sugune majandusblokk, kus siis alates 1990 on siis kasvuhoone gaaside heidega päriselt vähenenud 123%. Ja samal ajal kui majandus 61%, sellel ajal
kasvanud. Ja kui nüüd panna järgmine slaid, siis eelmine aasta oli ka siis esimene aasta, kus tegelikult globaalne CO2 emissioon ei kasvanud. Et seal oli väga suur oli Euroopa Liidu panus, kus siis CO2 emissioon siis palju langes, aga mitte ainult Euroopa Liidu, et tegelikult ka USA ja enne kõike siis energeetika siin mängis kõige suuremat rolli ja ameeriklased on ka väga kiiresti kivisööst loobunud, et Jaapan ka vähendas emissiooni, et ülejäänud maailm kasvatas, mille tulemus siis oli see, et emissioon jäi samale tasemele võrreldes 2018. aastaga. 2020 prognoos enne kriisi oli ka tegelikult sama, et ka 2020 emissioon ei kasva. Et tänaseks loomulikult see pilt on päris palju muutunud, et kui nüüd vaadata järgmine slaidi, mis see kliimapoliitika tulevik siis võiks olla. Et minu peamine sõnum on see, et ega see Euroopa Liidu kliimapoliitika mitte kuhugi ei kao. Et kui siin kriisi alguses oli palju sellest juttu ka ja tööstuste poolt kui ka mitmete riikide poolt, kes võib-olla kõige niisugused kirglikumad Euroopa Liidu kliimapoliitika toetajad ei ole olnud, et nüüd meil on nii palju siin muid probleeme, et ehk see kliimateema ei ole enam nii tähtis, et siis tänaseks see pilt on jälle päris palju muutunud, et kõik on aru saanud, et ega ka kliimamuutused kuhugi ei kao. Ja see Euroopa Liidu kliimapoliitika teatud mööndustega jätkub nagu samas rajas, et nagu ta seni on olnud, et mis siis, mida me võime siis tulevikus oodata, et kindlasti seda, et see kliima ja kliimainvesteeringud saavad olema Euroopa Liidu selle majanduse taastumisplaani keskne osa. Järgmine nädal Euroopa Liidu uus, siis nüüd järjekordne uus eelarve raamistiku ettepanek Euroopa Komisjoni poolt tuleb välja, et kus on siis põhieelarve kui ka siis see majanduse taastumisplaan ja see on netomaksjate jaoks. Üks põhilise eeltingimus oli juba nendel eelmistel läbirääkimistel, mis küll tulemust ei annud, et kliimainvesteeringud Euroopa Liidu eelarves oleksid väga tähtsal kohal, et kui sellest taastumisest rääkida, et siis ka võimalikult suur hulk investeeringutest läheks just nendesse kliimasõbralikesse valdkondadesse. Ja ma arvan, et selles osas väga midagi muutu, et see sõnum ka selliseks jääb. Kus on kõige rohkem küsimärke ja raske täna on veel öelda, et kuhu see teema areneb, on siis 2030 eesmärkide ambitsioonikamaks muutmine. Et mida me nüüd näeme muidugi on see, et kriisi aasta, see 2020 ikkagi kogu selle statistika selles mõttes lööb päris sassi, et CO2 emissioonid saavad olema ikkagi hoopis teissugused, kui need olid prognoositud enne kriisi. Transportis ilmselgelt saab olema väga suur langus. Tegelikult ka energeetikas, tööstuses kaasas tootmismahud on languses ja eks need ongi kolm kõige suuremat sektorit, mis selle CO2 emissiooni ju annavad. Nii et kui me enne rääkisime nagu niisugusest trendist, et kuidas nüüd järjest neid CO2 emissioone vähendada, et siis nüüd me võime olla olukorras, kus 2020 need päris tugevalt kukuvad ja enamus riike saavad ka oma 2020 eesmärgid täis ja siis me hakkame rääkima, et kui palju need jälle võiksid siis kasvada. Et olukorras, kus majandus oluliselt ka kasvab, et see muudab ka selle niisugused järsud langused muidugi muudavad igasuguse niisuguse pikaajalise poliitika kujundamise just sellel hetkel ka päris keeruliseks, sest
sest kui palju see 2020 nüüd statistika päriselt näitab nagu majanduse potentsiaali suhtes, eks see on veidikene küsitav. Ja no teine küsimus on see, et see statistika tuleb ju nii suure viite ajaga, et kui me need otsuseid teeme kas või järgmisel aastal, siis me tegelikult ei tea täpselt, mis see 2020 emissioon oli. Et kui vaadata nüüd sisupoliitikaid, mis on järgmisel slaidil, et siis need plaanid ja mõtted, et mis puudutavad siis ETSi laiendamist teistesse sektoritesse, kõige rohkem räägiti lennundusest, ehitusest, tööstust ei saa ka välistada, et noh, need kindlasti on jätkuvalt plaanis. Et järgmisel nädalal komisjon nüüd esitleb ka siis uut tööplaani, mis selles mõttes siis kohandatud või muudetud tööplaani, et kus on kriisi tõttu ka erinevate tegevuste tähtaegu korrigeeritud ja kas see nihkeid ajalisi tuleb, aga plaanid otseselt kuhugi ei kao. Ja väga palju seda rohelepet ikkagi viiakse ellu läbi siis erinevate sektoripoliitikate, et kus siis eile Euroopa komisjon esitles põllumajanduse strateegiat, see oli talus toidulauale, vist on see õige eestikeelne nimetus ja ka bioloogilise mitmekesisuse strateegiat, et kus on ka päris palju ambitsioonikaid numbrilisi eesmärke, et 50% pestitsiidide kasutamise vähendamist, 20% väetiste kasutamise vähendamist, 30% maa ja mere alade siis kaitseala võtmise bioloogilise mitmekesisuse siis suurendamiseks metsastamise programm, et konkreetsed eesmärgid siis metsa istutamiseks ja ka põlismetsade kaitsmiseks, et see ka näitab, et ka need sisupoliitikad ka kriisi ajal jätkuvad ja nendega tegeletakse edasi. Ringmajandus kindlasti on üks suur teema, mis on ka tööstustele ja suure ettevõtetele väga tähtis, et kus me ka veel näeme uut lähenemist, et ehituses ka meie voliniku juhtimisel on siis juba see nii-öelda roheline laine või renoveerimise roheline laine käivitatud, mis suunas ka Eesti liigub siin oma renoveerimislaenude ja toetustega transportis tuleb välja erinevate transportiliikide uued kavad, et kui kes eile luges ka postimees siis Hendrik Ololei intervjuud, et kus ta ka veidikene avas siis seda pilti, et mida transportis on oodata, et see nii-öelda taastumise osa saab kindlasti kogu see kliima teema olema, et päris samal kujul see taastumine ei toimu, et samasse kohta ta ei peaks päris tagasi jõudma, kus enne kriisi oldi, et sellega kindlasti tuleb arvestada, et eelviimane slaid puudutab rahastamist, mis siis need taastumisvõimalused on, millega Eesti ettevõtted ja Euroopa ettevõtted saavad arvestada, et no esiteks loomulikult see sama Euroopa Liidu eelarve, et seal on kolm komponenti, mida vast eraldi tasuks esile tuua, et otse Euroopa Liidus siis suuremate projektide puhul on siis need Euroopa investeerimispanga laenud ja garantiid või siis väiksemate projektide puhul siis pankadest, ka Eesti pankadest siis saadavad Euroopa Liidu laenude garantiid, mis laenamist toetavad ja läbi siis nii-öelda riigieelarve või siis nii-öelda Eesti eelarve Euroopa Liidu vahendid nii toetuste kui ka garantiide vormis, et no kindlasti see fookus paljuski ja veest rohkem läheb laenudele ja teiste finansinstrumentidele, aga toetse jääb ikka ka, et ühtekuuluvuspoliitikast praeguse seisuga siis 35% peaks minema kliimainvesteeringuteks, 40% peaks minema innovatsiooniks
ja ettevõtluseks, et noh, see ongi juba 75% ühtekuuluvuspoliitika rahast, et mis siis ka kõik ettevõtete keskkonna ja kliimainvesteeringuteks saab kasutada, siis selles eilses nii-öelda talust toidulauale strateegias on ka kirjas, et 40% ühise põllumajanduspoliitika investeeringutest peaksid olema nii-öelda kliimaolulised, võib-olla võiks siis olla see eestikeelne sõna, et omama seda kliimamõõdet ja loomulikult siis kõik see pool, et kes on siin suuremad ettevõtted tegelevad teadusarendustegevusega, et siis innovatsiooninõukogu poolt jagatavad erinevad toetused, Horizoni kaudu jagatavad erinevad toetused, et seal on ka see kliimakomponent on väga tugev ja noh, ma ise arvan küll, et võime seda pärast arutada ja vaielda, et mingis mõttes see pöördepunkt on ikkagi saabunud ka pankade ja investeerimisfondide jaoks, et ka selles tänases kriisis ja tulevikus, et kui räägitakse sellest, et missuguseid ettevõtteid siis noh, nii-öelda päästa ja missuguseid investeerimisprojekte toetada, et siis seda kliima aspekti seal palju arvestatakse ja ei ole nii-öelda see ka pankade jaoks see kliimamõõde ja investeerimisfondide jaoks see mitte kuhugi kadunud ja ka see nii-öelda investeeringute graadimine, et kui palju üks või teine investeering siis see kliimasoojenemist mõjutab, et ka see pigem ikkagi oluliselt kogub hoogu, kui ta kuskil hakkab kaduma. Lõpetuseks ütleks siis seda, et palju on siin räägitud ja küsitud, et 2050 on nii kaugel ja see on siit visioon ja et kas sellel on vaja nii palju tähelepanu pöörata, et 2030 osas ka nagu poleks mõtet tõmmelda nende eesmärkide muutmisega, et siis ma arvan, et nii selle 2050 eesmärgi õigusliku jaakskiitmise kui ka 2030 ambitsiooni tõstmise osas, ma arvan, see põhiline sõnum on ikkagi see, et see muutus on pöördumatu, et sellepärast tulebki see paika panna. Et seni natuke seda kliima asja Euroopa Liidus on aetud nii, et no see poliitiline eesmärk on olemas, aga kuna neid reaalsed instrumentid, kas nad ei ole hästi töötanud, nagu ETS vanasti, või siis ei ole piisavalt neid nii-öelda riikide ettevõtete suunamismehanisme, et siis elu on ikka enam vähem läinud niimoodi edasi kui varem ja siis alati on olnud võimalik öelda, et no näed, ongi nüüd jälle see järgmine verstapost käes, ega me väga midagi teha ei ole jõudnud, et peame samamoodi edasi minema. Ma arvan, et nüüd nende pikaliste muutuste mõte on just see, et anda ikkagi väga konkreetne sõnum, et enam niimoodi ikkagi edasi minna ei saa, et need eesmärgid on tõsiselt võetavad ja eks see toob ka kaasa selle muutuse kogu kõikides sektorites, et mida rohkem ettevõtteid saavad enda plaanid paika tehnoloogiate muutmiseks ja arendamiseks ja seda rohkem tekib ka seda huvi, et ka teised järgi tuleksid sellega ja ühest, et kes noh, kõik muutub ikkagi niisuguseks mainstreamiks ka kliimamuutuse või kliimaneutraalsuse saavutamine ja noh, minu sõnum ka ettevõtetele oleks kindlasti see, et ega nende muutustega oodata ei ole mõtet, et kui ka kriisis siin väljumise peale mõeldakse, et noh, et paneme veel siis vanamoodi edasi ja siis kunagi tulevikus vaatame, et ega ma ei usu, et see kõige jätkusuutlikum strateegia pikemas perspektiivis on ja noh, ma arvan, see Eesti kontekstis järgmine Euroopa Liidu eelarve perspektiiv on siin päris tähtis, et see ikkagi peaks andma päris suure arengutõuke siis ka Eestis erinevates sektorites just nendele muutustele ja siis tõesti vähem CO2 emiteerivatel tegevuste ja tehnoloogiate kasutusele võtuks. Et siin ma lõpetaks praegu ja hea meelega siis nii praegu kui ka hiljem osalen siis arutelus veel. Aitäh, väga põneva ettekandest. Vaatame kohe, kas meil on tekkinud küsimusi. Praegusel hetkel tundub ei ole, aga ma küsin sellise... Väga hea, selge jutt oli kõik.
Ja aga ma küsiks ikkagi ühe küsimuse omalt poolt siis. Ja palun. Et ettekandes tuli välja, et ka lennundus hakkab liikuma siis ETS-i alla. No see on üks variant, et see ei ole lõpuni veel otsustatud, aga eks see on kaalumisel ja et eks need erinevaid meetodeid on siin mitmed, et keskkonnasõbralikumad kütused, jah, ka maksustamine on üks variant ja ka tõesti ka siis ETS-i laiendamine lennundusse on üks variant, mida kaalutakse. Arvestades seda, et lennundus on üks väga suur sektor, mis sai tugeva löögi praeguses kriisivalguses, kas on võimalik, et tegelikult lennundusele hakatakse teatud erisusi tegema tulevikus? No me ei räägi ju siin selles mõttes ühest või kahest aastast, et kui me räägime ka sellest ETS-iga katvusest, et siis me räägime ikkagi pikemast perspektiivist, et eks selleks hetkeks juba tasapisi ikkagi eeldus on, et need sektorid on ka nagu taastunud tänasest kriisist, et ma arvan, et see ongi, mida ma ka enne rõhutasin, et eks see tempo, noh, nii nende ambitsioonikamate eesmärkide osas kui ka ETS-iga katkus osas kindlasti selle kriisi tõttu võib muutuda ja võtab veidikene rohkem aega, aga see ei tähenda, et see suund ei oleks ikkagi see sama, et pigem on ikkagi mõte selles, et suuri erandeid mitte teha, et ikkagi liikuda selles suunas, kuhu lõpuks on plaanis välja jõuda ja teha lihtsalt veidi aeglasemaks. Ja veel üks küsimus, et praegu Euroopa Liidu liikmesriigid tegelevad aktiivselt erinevate kriisist välja tulemiste strateegiate loomisega. Kas te oskate öelda, millise riigi võiks Eestile eeskujuks tuua, kui me hakkame nüüd koha peal koostama ka oma strateegiaid? No ma ei tea, Eesti võiks ju iseenesest võtta ju ise vaadata ärjal sarvist ja vaadata nagu meie konteksti, et noh, ma arvan, et Eesti puhul ikkagi tuleb vaadata neid riike, mis punkt üks on niisugused väikesed avatud majandused, kus on siis, mis väga palju tegelikult sõltuvad avatud piiridest, väga palju sõltuvad Euroopa Liidu siseturust ühelt poolt ja teiselt poolt siis need riigid, kus seda väga suurt klassikalist tööstussektorit ei ole, kuigi see loomulikult on olemas, et millele, mida soovitada siis nagu konkreetsetest asjadest, kindlasti põllumajandust toiduainetööstusele tuleks päris palju tähelepanu pöörata, et see on kindlasti Euroopa kontekstis ka tähtis, siis see sama ehitussektor, mis puudutab kliimasõbralike renoveerimis ja ehitustoetusi kindlasti on teine niisugune suur valdkond ja siis ikkagi niisugused investeeringud ja niisugused otsused, mis just seda Eesti ühendatavust parandavad, eks ma arvan, need on niisugused peamised valdkonnad. Plus meil, eks meil on ka see, meie üks spetsiifika on see väga tugev niisugune digitaalne pool ja see meie startup kogukond, et eks ka nende toetamisele täna, nendele, ma ei mõtle mitte rahalist toetamist ainult, vaid ka neile nagu paremate konkurentsivõimaluste loomiste Euroopa Liidu turul, et ka seda valdkonna kindlasti tasub silmas pidada. Tuleks võtta erinevatest riikidest niisuguseid näiteid ja võib-olla mõelda välja ka niisuguseid asju, mida teised riigid ei kasutagi, et eks see loob selle konkurentsi eelise lõpuks. Nii meil tuli kuulajate seast küsimus. Mart Roosar küsib, kas LULUCF sektor ETS-iga sidumisel on ka kuidagi aktuaalne teema Euroopa komissionis? No ikka on ja et eks tulebki seda mõlemat poolt vaadata, et ajaraam ja ma täna ei julge nagu öelda. Et eks see praegu veel kõik selle kriis ja selle mõju on nii värske, et jah, see kindlasti on teema. Ja Valdur Lahtve küsib või palub avada natukene uue Euroopa Liidu kliimaseaduse sisu.
see kliimaseadus on hästi lihtne, et see on hästi lihtne, lühike ja selle sisu on põhimõtteliselt seisneb kolmes punktis, et punkt üks on see, et see kliimaneutraalsus aastaks 2050 muutub siis õiguslikult siduvaks kõigile. Täna ta on ju niisugune poliitiline eesmärk, et mis on siis valitsusjuhtide poolt kokku lepitud, aga mis ei ole kuidagi õiguslikult sisustatud veel. Ja punkt kaks on siis see 2030 eesmärkide ambitsioonikamaks muutmine, et mis nüüd toetus või pidi toetuma sest komissioni mõjuanalüüsile, mis siis sügisel pidi valmis saama, et noh, selle tegemine ma pean tunnistama nüüd päris keeruline tänases olukorras ja mida see täpselt näitab, et veidikene sellest ka rääkisin, et eks see 2030 ambitsioonikamad eesmärgid on vast kõige keerulisem teema. Kolmas komponent on siis see, et mis on need komissioni võimalused seda protsessi siis jälgida, korrigeerida, et sellesse kliimaseadusesse on siis sisse kirjutatud ka, et konkreetse perioodilisusega siis jälgitakse eesmärkide täitmist ja vajadusel siis võetakse uusi korrigeerivaid meetmeid, et see sama, et mida siin jälle, mille üle Eestis on palju arutatud, kas on vaja kogu aeg uusi meetmeid võtta, et meil on mingid eesmärgid paigas, et samas see protsess on ikkagi niisugune, mida tulebki kogu aeg üle vaadata ja kohandada lähtuvalt sellest, mis see olukord siis parajasti on, et kui ikkagi eesmärgid liigud vales suunas, et siis tuleb võtta uusi meetmed, et see on nagu kolmas komponent seal, et niisugune selge tugev seire mehanism on ja niisugune lühike konkreetne ongi see kliimaseadus, et väga mitte euroopalik, et isegi täitsa kõigile loeta. Selge, suur tänu teile, et me tuleme veel Keit Kasemetsa juurde tagasi või ta võtab ka osa meie arutelus päeva teises pooles. Ja kui praegu küsimusi ei ole, et... Ja aitäh, pärast siis arutelu käigus arutelu. Just. Mm-hmm. Ja nüüd liigume edasi Henri Katago ettekande juurde. Tere kõigile. Mul slaid ei ole, aga räägin siis nagu raadio kuuldemängus. Esmalt alustan sellest, et see sõna nagu väljumistrateegia, mis siin ka eelnevalt juba läbi käis, et kindlasti Keidi poolt asjakohased soovitused ja võin kinnitada, et Eesti puhul need ka radaril on. Selgituseks veel nii palju, et Eesti selline väljumistrateegia, mis valitsuse poolt heaks kiideti, selle ülesanne oli luua selline üldisem strateegiline raam selleks, et kriisist riik välja juhtida. Ja see annab meile neli sellist peamist eesmärki, mida tuleks siis silmas pidada erinevatel otsustustasanditel neid väljumisotsuseid tehes, et ümber üks tagada see inimeste füüsiline vaimne tervis ja pidurdada selle viiruse levikut ja selle leviku mõjusi laiemalt. Ümber kaks kindlasti inimeste toimetuleku ja tavaellu naasmise toetamine. Ja piirangutest tulenevat mõju kompenseerimine sissetulekutele, töökohtadele, haridusele, igapäeva toimetustele. Number kolm, ettevõtete toimetuleku konkurentsi võime tagamine ja number neli, ühiskonna ja riigi selline terviklik toimimine, elutähtsad teenused ja nii edasi. Ja seal on olnud ka küsimusi, et aga kus on siis selline majanduse elavdamise kava või tervise valdkonna kava, et me selle COVID-iga jääme ju justkui nagu koos elama, siis tegelikult need on töös. Valmivad eraldi kolm sellist valdkondlikku tegevuskava. Üks puudutabki siis majanduse elavdamist, teine tervise valdkonna valmisolekut järgmisteks võimalikeks puhanguteks ja kolmas siis tegeleb inimeste kaupade vaba liikumise küsimuse lahendamisega ja need peaksin mai lõpus juuni alguses ka valmima ja kas ja mis mahus on seal majanduseladamise tegevuskavas sees näiteks süsinikneutraalsuse teema, see praegu ei ole veel kokku lepitud, seetõttu ma ei saa seda ka täpsemalt kommenteerida. Aga Eesti selline väljumistrateegia peamine eesmärk on olnud pöörata just ühiskond pilguga kriisist välja, panna ametkond selle nimel tööle, kõik teised osapooled selle nimel tööle ja ma arvan, et see on täna kuhjaga juba ka täidetud. Kui nüüd lähen selle juurde, et missugused on need Eesti väljakutsed kriisist väljumisel, siis sarnaselt Keidiga ma arvan, et me oleme täna
seal, kus on natukene liiga vara väga konkreetselt rääkida, kuidas see kriis on mõjutanud meie pikaajalisi väljakutseid riigis. Et kui ma tuginen siin Eesti 2035 protsessi käigus kokku lepitud, läbi analüüsitud väljakutsetele, siis võib öelda, et praegu on jäänud samaks. Ja mida ma selle all mõtlen? Mõtlen seda, et järgmise sellise 10-15 aasta perspektiivis meil on jätkuvalt proovikiviks edukas kohanemine muutustega rahvastikus, mitmekesise looduskeskkonna hoidmine, julgeoleku turvalisuse tagamine, ühiskondlike lõhede vähendamine, targa ettevõtluse arendamine, ühiskonna vajadustele vastava kvaliteetse ruumi ja taristu kujundamine, inimeste õppimisvõimaluste toetamine ja loomulikult inimeste tervise parandamine ja tervena elatud elu ja pikendamine. Et see koronakriis siin 2-3 kuu jooksul kindlasti mingisugust mõju nendele avaldub, aga mõnedele nendele väljakutsetele ta mõjub süventavalt, aga mõndasi aspektide võib isegi nagu parandada, et kui me mõtleme nagu eelmise kriisi peale ja tavaliselt on näiteks suhtelise vaesuse näite ja selline vastutsükliline, et majanduskasvu tingimustes suhteline vaesus riigis suureneb, suhteline vaesus näitab ebavõrdsust ja Eesti puhul on see ka nii läinud, et ta viimase 10 aastaga on kasvanud siin 22% peale. Aga siis kriisiperioodil suhteline vaesus väheneb. 2009 oli ka kuskil seal 15,1 juures. Või kui me räägime sellest, et kohanemine muutustega rahvastikus, eks, et selles mõttes jällegi nagu huvitav seos, mida tasub nagu markeerida, et see COVID viirus, peamised riskirühmad 50+, 60+, eagrupid. Eestis prognoositakse, et aastal 2035 on iga neljas inimene 65 eluaastat vana või vanem. Eks, et see paneb meid ikkagi riigina palju intensiivselt mõtlema sellele, kuidas me siis selliseid elanike gruppe kaitseme, kuidas me nende tervist kaitseme ja mida see tähendab teistele eluvaldkondadele, on see siis ettevõtlus, tööhõive, haridus nii edasi. Et nende Eesti selliste struktuursete väljakutsete mõttes kõige olulisem ongi mõista seda, et nad on nagu omavahel vastastikus seostes, et kui me räägime mitmekesisest looduskeskkonna hoidmisest või süsinikneutraalsemast majandusmudelist, siis selleks, et need saavutada, tuleb ilmselt muuta ka nendes teistes eluvaldkondades oma käitumist, oma valikuid ja see ütleb meile väga selgelt, et meie igapäevast valikutel, mida me teeme üksikisikuna, ettevõttena, organisatsioonina, on palju suurem mõju Eesti tuleviku suhtes, kui me seda täna ise tajume või arvame. Et see samane näiteks looduskeskkonna hoidmise teema, et palju vaieldakse selle üle, et kui palju Eestis metsa raiutakse, et kas seda on liiga palju või vähe, aga samal ajal on meil kasvavad riskid näiteks invasiivsete liikide puhul, kes Eesti ökosüsteemi tulevad või samamoodi on küsimus selles, et milline on Eesti ressursitootlikust, ehk et mida me sisuliselt oma loodusvaradega, seal hulgas ka rajutava metsaga pihta hakkame ja need on need kohad, kus on meil mitmeid võimalusi peidetud selleks, et oma riiki ja majandust arendada. Eesti sellisteks strateegilisteks sihtideks on ka jätkuvalt, ma arvan, et sellised, milles on laiem konsensus ühiskonnas, kindlasti arukad tegused tervist hoidvad inimesed, avatud rooli koostumeelne ühiskond, tugev uuendusmeelne vastutundlik majandus, turvaline kvaliteetne elukeskkond ja selline uuendusmeelne usaldusväärne inimesekeskne riigikorraldus.
et ma arvan, et see käesolev kriis ei ole ka neid kuidagi veel märgatavalt mõjutanud ja ma arvan, et võib-olla ei sihte kui selliseid ka ei mõjuta, sest sihid peavad olema ikka sellised positiivsed enesekindlust sisendavad ja ma arvan, et Eesti peaks endale sihiks seadma selliseid madalaid ambitsioone. Täna need strateegilised sihid nii-öelda pegeldavad tegelikult kui küllaltki kõrged ambitsioone, kui me vaatame sinna statistikat ehk numbrid, kus me täna oleme ja mida see kriis võib-olla teeb, on see, et ta lihtsalt muudabki veel need sihid meil veel ambitsioonikamateks, aga ma usun, et me saame hakkama, et sarnased õppetunnid on olemas ju ka 2009. aasta kriisist. Kui nüüd minna konkreetsemalt nende võimaluste poole, mis puudutab seda sellist süsiniku neutraalsuse teemat ja rohetehnoloogiate arendamise teemat, et mis siis radaril on ja niimoodi nagu strateegilises plaanis me pildis hoiame. Ma arvan, et kui me järgmise 5 aastaga ei maksimeeri Eestis tehnoloogia arengust tulenevat kasu, siis ilmselt me oleme kaotanud järgmised 30 aastat. Ja no, mida ma sellel mõtlen seda, et selline tehnoloogia kiirenev areng on ka üks selline globaalne trend olnud. Me oleme seda viimase 10 aasta jooksul oma nahal mitme moel kogenud erinevates eluvaldkondades. Aga ikkagi jääb just kui see viimane, kuidas ma ütlen, lihv puudu. Et nüüd see kriis on meid tegelikult toonud sellisesse olukorda, kus me võiksime oma tulevastes valikutes otsustes mõelda sellele, et kuidas me saame tehnoloogia abil oma igapäeva elu muuta tõhusamaks, efektiivsemaks, energiasäästlikumaks, mugavamaks, kiiremaks, kui see on oluline argument. Ja aastaks 2050 prognoositakse, et arvutid on 30 000 korda targemad ja kiiremad, kui nad täna on eeldusel, et see arvutusvõimsus kahekordistub iga 2 aasta järel. See tähendab seda, et eksperdid räägivad tehnoloogia arengu puhul sellist eksponentsiaalsest kasvust. Ja seal on väga oluline, et me riigina ei jääks maha, ei jääks toppama. Ja mis võib-olla on vähem räägitud aspekt selle juures on see, et me peaks rääkima rohkem ka sellest, et kuidas tehnoloogia kasutus mõjub inimesele. Et kuidas inimest kohandada tehnoloogiaga ja seal olles ka selle rohetehnoloogia arenguga, eks. Et me oleme tihti harjunud tehnoloogia arengust rääkima selles võtmes, et tehnoloogiat inimese jaoks kohandada, aga juba praegu ju on teadusuuringud näidanud, et selline tehnoloogia rikas keskkond meie ümber, sellega kaasnevad ka omad riskid inimeste vaimsele füüsilisele tervisele. Ja kui ma meenutan 2011. aasta Euroopa sotsiaaluuringut PIAAC, siis tegelikult seal ju tulemus Eesti kohta oli ka see näiteks, et umbes 30% Eesti inimestest ei oska tehnoloogiaga mitte midagi pihta hakata. Ehk et see on see võimalus, mille me võiksime fookusesse võtta ja realiseerida ja erinevates eluvaldkondades puudutab see siis ressursitõhusust, rohetehnoloogiate arendamist või haridust, eks, et vaatame laiemat pilti. Ja ma arvan, et Eestil siin seda potentsiaali on ja ühiskonnal on ka tegelikult kogemus olemas, mille varal me võiksime sellise eelis saavutada ka teiste riikide ees, mida me siis saame jätkuvalt müüa ja tutvustada maailmas, sest tänases olukorras selline Eesti mõju laiendamine maailmas on keerulisemaks muutunud ja me peame palju rohkem vaeva nägema, kui me seda seni teinud olema. Teine point on võimaluste kontekstis see, et need investeeringud, mida me teeme ja mida me teinud oleme, et investeeringud on majanduskasvu selline alus eeldus
ja investeeringud, noh, mis Eesti ettevõtted on seni teinud, et nende selline 10 aasta fookuses on olnud ehitus ja masinad ja seadmed. Viimastel aastatel on suurenenud investeeringud immateriaalsesse varasse, kuid see näite on endiselt alla Euroopa Liidu keskmist. Et see siiski annab või sisendab sellist lootust, et meie selline investeeringute struktuur on üha enam tootlikkusele suunatud. Ja see näitab seda, et Eesti ettevõtjad on avatud sellistele uutele tehnoloogiatele ja majanduse automatiseerimisele, mis toob tootlikkuse kasvu. Tervikuna see areng on kindlasti selline soodne pinnas ka rohetehnoloogiatesse või süsinik neutraalsematesse tehnoloogiatesse investeerimiseks. Ja selleks, et seda rada läheks, tuleks tegelikult teadlikult eelistada investeeringute tegemisel just sellised innovaatilisi teadmusmahukaid tooted ja teenused, mis meil tõesti aitaksid protsessi teha tõhusamaks ja vähendada sellist süsiniku jalajälge. Et Eesti tootlikkus on meie majanduse üks selline struktuurne võtme näitaja, et eelmises majanduskriisist alates me oleme seal ligikaudu 8% punkti paranenud, jõudnud sinna 77,1% Euroopa Liidu keskmisest aastal 2018. Aga ma rõhutan siin kohal veel kord üle, et see on Euroopa Liidu keskmisest, ehk et need etalon riigid, kellega me tihti lugu ennast võrdleme ja kelle moodi me olla tahame, on see siis Soome, Rootsi, Saksa, Taani. Seal on see 100% Euroopa Liidu keskmisel tasemel või üle selle, eks, et meil on päris pikk teekond minna, aga majanduskriisi tingimustes on väga head võimalused teha sellised investeeringuid ja otsused ja valikuid, mis aitaksid tootlikkust parandada ja tõhusust tõsta. Kolmandaks sellise süsinik neutraalsuse ja ringmajanduse poole liikumise puhul ei tasu ka ala hinnata teadusarendusinvesteeringute osatähtsust ja seda siis nii ettevõtete kui ka riigi tasemel ja palju on räägitud sellest 1% teadusarendustegevuse kogukulutuste eesmärgist osakaaluna SKP-st, et eks riik sinna raha ei pane ja avalik sektor nii edasi. Et 2018 aasta numbrid näitavad, et oli avaliku sektori poolne panus teadusarenduskogu kulutustesse kõige kõrgem viimase ligi paarikümne aasta jooksul. Erasektori kõige kõrgem selline kulutuste osaga tase jäi sinna 2011. aastasse. Kui rääkida nüüd nagu absoluutsummades, siis Eestis selline teadusarenduse kogukulutuste maht tervikul on 365,6 miljonit ja nüüd selleks, et paigutada siis see konteksti, on see umbes 20 miljonit vähem kui on Aalto ülikooli aasta eelarve Soomeseks. Et miks ma seda esile toon ühes küljest jällegi seetõttu, et valikud, mida me riigis teeme, on see siis rohetehnoloogiate arendamiseks või mingisuguste muude kitsaskohtade remontimiseks. Me ikkagi oleme piiratud selle ressursiga, mis meil saadaval on ja need valikud, et seal ei ole ainult nagu sellises, et tavaliselt ei ole poliitikutel või otsustajatel ainult sellist valikud, et võtame nüüd ühe kindla valdkonna ette või ühe kindla tegevussuuna ette, paneme kõik munad sinna korvi ja siis ootame nagu 10 aasta pärast sobivat tulemust, et siis läheb see ühiskonnas tasakaal nagu paigast ära ja me ei pruugi soovitud tulemus saavutada, aga sest teadusarenduse kulutustest rääkides just nagu erasektori poole pealt, et investeeringuid tehes taaskord teadusmahukad investeeringud on, et siis mingite rohetehnoloogiate arendamised või mingite muude uute tehnoloogiate arendamised, mis toetavad sellist tõhusust või mis aitavad pakkuda kõrgemat lisandväärtust loovaid tooteid, teenuseid, peaksid olema prioriteedid kõigi jaoks. Ja erasektori selline eesmärk on olnud siin 2% kogukulutuste osakaal SKP-st aastaks 2020, siis
2018 see näite oli 0,61%, eks, et mis on nagu märkimisväärselt madalam ka sellest, kui palju avalik sektor on investeerinud, et see on murettekitav näite ja see mõneti siis annab meile ka vastuse sellele, et miks Eestis ressursi tootlikkus on olnud aastaid küllaltki madal võrreldes teiste Euroopa Liidu riikidega, et me oleme seal viimase 3-4 riigi seas tavaliselt olnud ja Eestis on see näite 0,4-0,5 eurot kilogrammi kohta. No, ressursi tootlikkus näitab, et kui palju ühest materjali hulgast nii-öelda tulu saadakse ja see on jällegi see koht, kus me võiksime sügavamalt mõelda selle üle, et missugused investeeringud seadmetesse, missugused ringmajanduse põhimõtted, ma ei tea, keskkonnajuhtimise põhimõtted võiksid meid viia sinna, kus me oma ressursi tootlikkus saaksime märkimisväärselt tõsta. Ja siis langeb ka ilmselt see küsimus sellest, et kus on see tasakaal nii-öelda selliste no, riigi ja keskkonna ja majandushuvide ja inimeste huvide vahel, et see läheb ka nagu palju selgemaks, ma arvan, et me ei saa nagu ilmselt oma riiki iseseisvust ja me ei saa kõiki neid väljakutsed, mis me siin 10-15 aasta perspektiivi sees seisavad, lahendada lihtsalt niimoodi, et me ühtegi investeeringut või negatiivse keskkonna mõjuga otsust ei tee. Et see on paratamatu, aga kindlasti on tähtis leppida kokku selles või jõuda nende kompromissideni, et kus on see mõistlik tasakaal siis, eks, ja need peaks olema tegelikult kõigi nende debattide ja diskussioonide keskne eesmärk. Et mida ma siis kokkuvõtteks ütlen seda, et riigi seisukohast oli enne kriisi ja on kriisi ajal ja ka pärast kriisi strateegiliselt oluline kindlasti tagada tasakaalustatud ja selline säästev areng. Head võimalust selle kohta, et kus me nagu praegu asume, pakub meile Eesti raport ÜRO säästva arengu eesmärki täitmises, mis äsja valmis ja on aga riigikantseli kodulehel kätte saadav. Erinevad eluvalkkonnad Eesti väljakutsed on oma vahel kahtlemata nagu tihedalt seotud ja noh, seetõttu ka küsimus sellest noh, Ida-Viru või mõned teiste Eesti piirkondade tulevikust, et seda ei saa vaadata ainult nagu ühe valdkonna või ühe kitsa eesmärgi keskselt, vaid tulebki vaadata ikkagi nagu laiemalt, mis on selle piirkonna rahvastikustruktuur, mis on selle piirkonna põhimured, mis on selle majanduspotentsiaal nii edasi, mis on selle keskkond, mida me saame pakkuda inimestele, et sellest sõltub kokku võtta see, et kui hästi või halvasti meil minema hakkab. Süsinik neutraalse ringse majanduse suunas liikumise võtmeteguriks on minu arvates just muutus meie mõttemallis igapäevastes valikutes ja seda tegelikult see Keit tutvustas sellist Euroopa Komisjoni ja Euroopa Liidu poolt tulevat sellist tugevat liini, et kõik need tuleviku investeeringud või rahatoetused, mis riigid saavad olema selliste roheliste arendustega seotud, et ma arvan, et see on nagu üks lihtsalt võimalus, kuidas seda mõttemalli muuta ja kuidas teha niimoodi, et tõesti need kriteeriumid, mis keskkonda säilitavad, hoiavad, arendavad, et kuidas need muuta selliseks, need midagi päriselus nagu loevad, et räägitud on tõesti nagu väga kaua ja kui mõelda nüüd nende peale, kes on siis sellised skeptilisemad või kliimaskeptikud, siis Eesti kontekstis kindlasti tasub nendel rohkem tähelepanu pöörata ja panustada nendesse aruteludesse, mis puudutavad Läänemere tervist Eesti mitmekesise looduskeskkonna säilimist, puhast välisõhku või teisi sellised Eesti elukvaliteeti määravaid tegureid, et ma arvan, et see globaalne kontekst ja Euroopa Liidu kontekst on nagu üks asi, aga päris elus me ju tegelikult tahame kõik tulevikus ka Läänemere suurumas käia, ma ei tea, Pärnu jõest kala püüda ja rabatänavatel jalutada,
et selleks, et me seda teha saame, selleks me peame juba just nimelt neid tänaseid otsuseid ja valikud tegema nii, et me arvestame nende mõjudega, meie oma otsuste mõjudega võib-olla sellistele hüvedele, mis meil siin riigis on. Ja lõpetuseks, mida ma ka ennist mainisin, et ilma negatiivse keskkonnamõjuta me ilmselt oma riiki pidada ei suuda. Seetõttu on pikaajaliselt üsna mõõdetud sellised, ma arvan, et sellised ennast ohverdavad vastuseisud mingitele arengutele või millegi arendamisele. Aga ma arvan, et nende protestide selline tegelik eesmärk võiks olla läbi sellise demokraatliku asjatundliku debati just selliste kompromisside ja lahendusteni jõudmine, sest majandusareng, see vajab investeeringuid, investeeringuid peab tegema riik, investeeringuid peab tegema ettevõtted selleks, et tootlikust parandada, selleks, et eksportida uuesti ja paratamatult see mõjutab meid ümbritsevad ka keskkonda. Aga me saame need mõjusi läbi siis sellise tehnoloogia arendamise ja ilmselt minimeerida läbi targema juhtimise, saame neid kompenseerida ja loomulikult me peame mõtlema, et mida riik ja ühiskond tervikuna siit teenitud tulust nii-öelda vastu saab selleks, et oma sellised ikkajalisi struktuursid muresi lahendada. See on minu poolt praegu kõik. Kui on küsimusi, siis palun. Aitäh! Henri, kas te jääte ka hiljem meiega arutelu juurde? Jah. Meil praegu aeg natukene vitsitab, et me lähme edasi Tarmo Soomere ettekandega, aga meil tekis küll ka teile mõned küsimused, aga me tuleme siis nende juurde arutelus hiljem tagasi. Ja hiljem liitunutele ka, et teil on võimalus kirjutada chatboxima küsimused ja siis meie omalt poolt hoiame neil silma peale, siis tõstatame jooksvalt. Nii, aga aitäh Henrile ja ma annaks nüüd sõna edasi Tarmo Soomerele. Tere veel kord kõigile liitunutele ja ringmajandusuvilistele. Püüan alustuseks leida üles võimalus jagada ekraani, mis vahepeal ära kadus. Ja nagu ikka, kui ekraani jagamist enne ei proovinud, siis tuleb sellega vist tegeleda. Mitte, et mul oleks nii kohutavalt olulised pildid, aga et kui need ette ei õnnestu manada, et siis ei ole vist midagi parata, et ei ole hetkel aega hakata pildi avatamist otsima, eks nad saab siis hiljem levitatud. Aga et hea kolleeg akadeemik Urmas Varblane kirjutas paari nädala eest, et meie silme ees sünnib ajalugu. Ja midagi kindlasti muutub ja on meie valida, et kuidas siis praegust olukorrast välja minna. Ja kuidagi ei taha leppida ühe suurmehes on Michel Houellebecqi arvamusega, kes paari nädala eest mai algus ütles, et tema arvates on maailm paras koronaviirust täpselt samasugune, kui praegu on natuke hullem või halvem. Ja tema jaoks oli üks keskseid needusi, see sotsiaalne, tegelikult füüsiline distantseerumine ja kodustöötamine, sest tema mõelest see kiirendab inimeste isoleerumist ja ühiskonna lagunemist. No eks ikka on nii, et pessimisti jaoks on alati klaas pooltühi ja optimisti jaoks pool täis, aga sõltub vaatekohast, see on nõnda kui kõrvalt vaadata. Et oleme näinud ka distantseerimise plusspoolt. Transpordi ja selle kaasne võhusaaste märgatavad vähenemist, plus tööstusemissioonide vähenemist. Ja pakutakse praegu, et kogu inimkonna süsihappegaasi heide võib selle aastal olla tervelt 7% võrra väiksem kui eelmisel aastal. Ja selle mõõtmine teaduslikus mõttes on äärmiselt huvitav, et see teeks selgeks ühe suure vaidlusküsimuse, et kui efektiivne ikkagi on inimkond kliima kujundajana. Kuigi nüüd näeme ka seda, et linnatänavatel on palju autosid ja bussid praktiselt tühjad, nii et üsna vastu võime see 7% kuhjaga tasada. No ja kui vaatemarka muuta, siis võib ju arusaam kergesti muutuda. Kui vaatame klaasi otse ülealt, siis palju silmaga ei saagi aru, kas ta on täis või praegu tühi. Nõnda on ka asjadega, mis puudutavad aega, aja kulgemist minevikku ja muuta ei saa, küll aga tulevikku.
Ja seetõttu oleks jah, hästi mõistlik jaa sõnastada praegu ehk sellised visioonid ja eesmärgid, mille viitsid nii Keit Kasemets kui Henri Kataga ja mille realiseerimise kaudu riik ja ühiskond tugevamaks muutuksid. Juttu oli kliimakriisi üle kuhu kadunud, jätkub fossiilkütuste tarbimine, ilma vaheta vahel negatiivse keskkonna mõjuta ei tuleme toime, aga me näeme ka ju ikka jaga tugevat survet ökosüsteemile ja maaressursside üle ekspluateerimist. Ja kui vaadata natuke lähemalt seda, et mis moodi siis kliimamõjud on globaalselt asju mõjutanud, siis tuleb silma ette noore Karl Marxi geograafiline determinism. Et asjad sõltuvad sellest, kus kohal meie maamuna peal me oleme. Et kui jäga jämedalt endale kujutada ette maailma kaarti ja püüda sinna joonistada mingi värviga skaala haavatavusest valmisolekuni. Vaadata, millised riigid on valmis reageerima kliimamuutuste ja saavad selle kindlasti hakkama ja millised riike võiks see väga valusasti puudutada. Siis tuleb nõnda välja, et paras võõtmes, kuhu ka meie kuuleme, on ilus roheline vöönd ja troopikas Brasiiliast üle Aafrika ja paljude ja vaikse ookeani saarte, on punane vöönd, et see on äärmiselt haavatav. Ja kaugemal lõuna pool, Lõuna-Aafrika või Tšiili või Austraalia, on jälle päris kõva vintskus olemas. Ja samasugused vöödilisi pilti annavad meile ka teised graafikud. Kui püüda vaadata, kuidas võiks muutuda põllumajandustoodang lähema 30 aasta jooksul, muidugi tingimused enam vähem praegust arengu teevad paika, siis joonistub välja täpselt samasugune vöödiline pilt ja selle signaal on lihtne, et seal, kus on nälg, läheb hullemaks ja seal, kus raisatakse, seal kasvab rohkem. Ja veel natukene üldisemalt, et rikkad riigid on valmis reageerima ja kasumit võtma ja vaesed maad maksavad ebaproportsionaalselt. Nii et kliimamuutused tervikuna on mitte ainult tekitanud survet ökosüsteemile või võtnud ära mõnede inimeste elukoha, olgu siis mere peale tungi või kõrbestumise kaudu. Aga kasvanud on globaalne majanduslik ebavõrdsus. Ebavõrdsuse kasv kipub jätkuma siis, kui planeedi mastaabis suurt midagi ette ei võeta ja uuesti korratas ennast, et rikkariigid on tegelikult ju ebaproportsionaalselt võitnud neist protsessidest, mis on kliimamuutuste taga ja vaesed riigid on ebaproportsionaalselt ja ebaausalt natuke tugeva kliimamuutuste mõju või surve all. Et meil siin on ikka äärmiselt hästi läinud, et meie kaotused on minimaalsed ja pigem on meil ikka asja teinud paremuse suunas. Aga tagasi nüüd selle konkreetse teema juurde, et õige natuke ju on jah kliimakriisi ehk pehmendanud vaegune energia kaupade tootmine ja tarbimise vähenemine. Aga me peaksime asju ajama ka nõnda, et sellest kokku tõmbumisest ei saaks järgmine kriis. Ja selles mõttes on ilmtingimata ringmajandus üks väga mõistlik mõtteviis. Minnes natuke konkreetsemaks, et see praegune tagasilöök energia eriti vedelkütluste tarbimisel ja samal ajal meil käimas olevad ja planeeritavad suurinvesteeringud transporditaristusse, see on avamest meile ühte unikaalset ühelt haruldast võimaluste akent mõnede elutähtsate süsteemide toimimise ümberkorralduseks. Mingis mõttes oleme me õige natuke olukorras, mis oli meil 30 aastat tagasi, kui tollene ühiskonna ümberkujundamise vajadus motiveeris ju iganenud kontseptsioonidest loobumist ja tolle aja mõistis innovatiivsete lahenduste kasutusele võtmist.
ja ikkagi tuleb sageli meenutada seda, et üks nähtamatu komponent meie infotehnoloogia edulugude taga on ju see, et me ei pidanud üle võtma, aga ei tahtud üle võtta ju nõukaaegset selle valdkonda ennuste sfääri. Meil ei olnud pommi jalgade küljes. Nii et selles mõttes ei tohiks kindlasti lasta veel heal kriisil raisku minna ja kui niimoodi mõelda, et siis on hästi mõistlik seada prioriteediks just tuleviku majanduse jaoks vajalike töökohtade loomine ja seal samas kõrval oluliselt säästlikum keskkonna kasutus. Nii et õõnsate sõnadega, et peaks siis investeerima puhtamat keskkonda toetavatesse töökohtadesse ja juhtida majanduse taastamist nii, et kliimakriis leevenduks. Sealt konkreetselt asjade juurde minna, et üks ilmselge mure, mis tuleb lahendada hamba valu moodi, on kiire side igas Eestima punkti. On tehtud kapitalimahutusi kõvasti, aga endiselt on meil tegemist ebavõrdsuse selge ilminikuga samasuguse ebavõrdsusega, nagu tekitab kogu aeg juurde kliimakriis ja kliimamuutused. Enam arenenud piirkond seda ei tunne. See on nii-öelda rikaste ja ilusate väike nii-öelda taju nihe, aga kriisi ajal koormati paljudes kaugmiskohtes võrk üle, mitte niivõrd elektrivõrk kui võrd sidevõrk. Aga ringmajanduse aluste juurde tagasi, et me ei saa üle ka ümber mõnedest universaalsetest loodusseadustest, energiajäävuse seadust teavad kõik, aga entroopia kasvuseadus on üks universaalsemad loodusseadusi. Iga asi, mida me teeme, tekitab juurde entroopiat, segadust, energia hajub kuhugi. Ja sellest järeldub, et ringmajandus saab üldse eksisteerida siis, kui on olemas mingi väline energiaallikas. Isegi kui materjal on 100% taas kasutatav, üldse mitte midagi juurde vaja ei ole. Teine külg sellele on, et kliimakriisi või kliimamuutust edasi on käik sõltub radikaalselt sellest, kas või millal me suudame asendada fossiilkütuse põhineva energiavarustuse taastuvate energiaallikatega. Natuke oli siin täna vihjed sellele, aga selge on, et suure mahul energiatootmine biomassist on poolik samm ja oma olemuselt tupik tee. See, mis meid piirab, on, et elektrilattu tootmine ei ole võimalik. Elektrit saab ainult toota nii, et see kohe ära kasutatakse. Mida me teha saame, on vähendada energiatarvimist mõistlik kapitalimahutuste kaudu ja võtta kasutusele teisi uusi energia salvestamise viise. Ja mõlemas osas on Eestil võimalus kui võimekus olla selles alas tee näitajaks. Me oleme mitmes aspektis ka Euroopast aastaid ees. Et kui natuke lihtsamalt sõnastada, et siis on selleks, et ringmajandus üldse tuleks kõne alla kategooriana, on tarvis toota puhtamat energiat ja tarbida vähem energiat. Hakkaks teisest küljest pihta, et hea kolleegi akadeemik Jarek Kurnitski hinnangul suudab Eesti kokku hoida umbes 70% soojus energiat kõigis hoonekategoorides kokku, plus 20% elektrienergiat, mis hoonetse läheb, kui hooned ehitada mõistlikult või nüüd olemasolevad terviklikult rekonstrueerida. Et seda selles mastaabis võit on asi, mille poole tasub püüda. Ja nii näljakas kui see ka ei ole, et on ju ära õpitud, kuidas teha korterelamit terviklikult korda. Ja sinna on juba suunatud üsna palju raha, 100 miljonit eurot on juba läbi käinud. Et see elavdab majandust ja aitab kriisist väljuda. Ja siis on veel naljakas lugu, et kui antakse 30% riigi toetust elamute renoveerimiseks, siis 32% renoveerimise kogu maksumusest tuleb eri maksude näol riigieelarvesse tagasi. See ei ole perpeetum mobile. Seda mootorit toidab meie suhteliselt kõrge energia hind, mis sunnib inimesi oma tarbijakäitumist muutuma. Ja riigil on lihtsalt võimalik anda selline raha ja saada veel natuke rohkem tagasi.
ja kulutused ja küsimused selles vallas sünnivad pigem sellest, et rahastamisotsustest väljamakseteni ja siis edasi maksude laekumiseni läheb kaua aega. Nii et ühe aasta kulust sünnivad teise aasta tulu. Ja muidugi kõige suurem väljakutsed on väikeelamutes ja taotused on ju olemas, aga neid kasutatakse natukese vähevõitu. Ja probleem on pigem selles, et tehakse väiksemad renoveerimistöid komplekse renoveerimise asemel. Aga kui me nüüd vaatame praegusest kriisist väljamise kontekstis see lugu, et siis tuleb järsku esiplaanil hoopis sise, kliima ja ventilatsiooni olulisus. Et teaduskirjandus on juba kirjeldatud, kui paljud viiruse kolded on saanud alguse restoranitest, bussidest, konverentsi ruumidest, kus ventilatsioon on olematu või ei vasta isegi kehtivatele nõuetele. Ja viiruse teist lainet või mis tahes muus nakkushaiguse levikut aitaks summutada see, et ventilatsioonisüsteemid on korras. Et väga emelt öeldes, kas päev maski ette endale või oma korterile. Need on ikka valentsed asjad, aga siin on vaka välist ja nii edasi. Ja kui me nüüd oleme situatsioonis, kus osaliselt me oleme kriisist väljumas, aga tööstuses eriti ehituses alles kriisis valmistutakse ja Eesti ehitus näeb ju aasta teist poolt võrdlemisi tumedates värvides, et see on see koht, kus ehitussektori tööpuudust saab leevendada, kui suunata kapitalimahutuse, mida me nagu nii peame tegema, siis näiteks mitte eluhoonete energiatõhustuse parandamiseks, seda ei ole varem tehtud. Et tarbija käitumist ei saa ju dikteerida, inimesed on joinnakad, aga seda saab suunata pehmete meetmetega, mille hellitusnimi on nügimine. Ja veel parem, mis ka saab maksustruktuuri muutes. Et see on oluline nii majanduse elavdamise, rohepöörde ja nakkushaigust tõjumise juures. Aga tagasi selle energiavarustuse juurde, et asjad on nii, et katkematu ja kvaliteetne energiavarustus on ju kaaseks ühiskonna eksisteerimise ja funktsioneerimise eeltingimus. Ja meie kriis näitab selgest, et riikide esimene reaktsioon on tavai tagasi protektsionismi. Kriisis riigis varustavad kõige asjadega, olgu see maskidest või maskid või vaktsiin, kuni energiani välja kõigepealt enda majandust. Siis hakkavad sest testele müüma. Lisarisk on, et me oleme idanaabri külje all, aga see on praegu suhteliselt vähem oluline. Eesti on muutunud energiaimportijaks, ka elektriimportijaks. Ja see ei ole üldse mitte hea. Riik, kes ei suuda toime tagada oma kodanike elektrivarustust, ei saa kanda IT-riigil kuidagi mõju. Kõige hullem on ühel IT-riigil see, kui kaubale elektr, lakkavad töötama serverist, serverid kaubale side. Siis hajub meie e-riik täiesti olematusesse. Ja keskne küsimus ei ole mitte niivõrd energiatootmine, selle juurde ka, aga selle salvestamine või sobiva energiakandja ladustamine. Ikka see sama, et elektrit ei saa lattu toota, küll aga saab toota ja ladustada aineid, millest saab kiiresti energiat toota. Et tõenäoline lahendus on, et meil tuleb energiamajandus ümber kujundada ennevõike transport ja ka lokaalne energiakasutus vesiniku põhisele energeetikale. No vesinik on põhimõtteliselt ju väga suure energiasisaldusega, 6 korda rohkem kilogrammi kohta kui bensiinis. Hea energiakandja, kergesti kaasa võetav, kergesti ladustatav, kergesti toodetav ja suudab praktiliselt täielikult asendada fossiilkütuseid. Et kui me rajaksime majanduse akudele, siis oleks üsna keerukas, et Eesti funktsioneerimise tagamiseks vajalike akude maksumus praegu on suurusjärgus 100 miljardit eurot. Ei tule hästi kõne alla. Aga püüdes hakata nagu kokku võtma, et siis kui me nagu nii peame tegema kapitalimahutusi, oleks hea, kui me suudaksime muuta mõtlemist, oleks hea, kui me saaksime teha sellised investeeringud, mis mitte ei taasta praeguseks närbunud või kärbunud majandusarusid, vaid arvestaksid sellega, et majandus nagu nii muutub, aga muutuv majandus vajab peamisi komponente, mille najal eksisteerida. Siis tuleb sinna nagu selged vajadused esiplaanile,
viimase miili andmeside lõpetamine, kogu Eesti katmine kiide andmeside lahendustega. See vähendab automaatselt transpordivajadust ja üldse mitte pesiasi leevendab regionaalset ebavõrdsust. Olemasolevad majad põhjalikult renoveerida, tuulepargid massiliselt käiku, ühistransport ja ma saan aru poliitiliselt ebakorrektselt, ma rõhutan eriti raudtee esiniku baasile ja vastavad taristu ajamine. Kui me tõmbame kaablid raudtee kohale ja paneme ühte rahvad, on rong läinud 20-30 aastaks. Vesiniku saab suuremahuliselt toota ka juhitamatutest taastuvenergia allikatest nagu meretuulikud ja kergesti ladustada. Esmane investeering on kallis, aga tulevikule mõeldes ei tundu olevat teisi lahendusi. Sinna juurde sellised nügivad, nimetame neid heitmetasudeks, olgu siis kütustele või elektrile või kaugküttele, ja lähtudes mitte sellest, mis praegu asjad maksavad, vaid nagu meil on kombeks vaadata nüüd kahjulike ainete mõju kogu nende elukaare vältel, kaasa arvatud mõju inimtervisele. Et natuke kurb on, et praegune pandeemia maailmas tervikuna võib-olla Eestis natuke vähem, on ju löönud kõige valusamini neid, kelle õlgadel on ka suur osa kliimakriisi raskustest tulevikus. Olgu see noorsugu või teiselt poolt väikese sissetulekuga kaasteelised. Ja on kurb tõsi asi, et kasvuhoonegaaside või kahjulike ainete keskkonda paiskamise hinna maksavad ju kinni mitte tootjad või tarbijad, vaid teised ühiskonna liikmed. Ja mitte ainult rahaliselt, vaid ka oma tervise kaudu. Teile veidi õõnsalt üleskutsena tahaksin öelda, et me võlgneme nendele kaasteelistele mitte ainult tasuvad töökohad, aga ka puhta õhu ja likkumata looduse ja hea tervise, mida ei saa osta saastemaksude eest, aga mida saab leevendada mõttemallide muutumise kaudu. Aitäh! Suur tänu, Tarmo Soomere, väga, väga huvitav ettekande eest. Praegu me lähme nüüd, teeme kiire pausi ja me tuleme tagasi 15.50, 10 minutit enne kella 4 ja siis me jätkame Harri Moora ja Olavi Tammemäe ettekannetega ning peale seda algab ka meil arutelu, kus ka kõik praeguseni osalenud ettekandjad siis osa võtavad ja siis kuulajad saavad endiselt kirjutada chatboxi küsimusi, mida me saame siis arutelu ajal tõstatada. Seniks aga aitäh, teeme nüüd kiire pausi ja näeme 7 minuti pärast uuesti siin tagasi.
Nii ja nüüd me saame jätkata ettekannetega. Järgmine ettekanne tuleb Harri Muura poolt SEI Tallinna keskkonnakorralduse programmi juht. Ning Harri Muura räägib meile kriisi mõjust Eesti ettevõtete keskkonnategevusele. Tere, kas on mind kuulda? Jah, Harri, sind on kuulda väga hästi. Väga hea ja tere siis kõigile või ütleme hilist pealelõunat. Meil oli jah mõte, kui me seda seminari ette valmistasime koostöös Eesti keskkonnajuhtimise assotsiatsiooniga, et hea oleks võib-olla kajastada ka ettevõtjate enda sellist tagasisidet või esmast reaktsiooni, mis puudutab siis tänase COVID-kriisi hetkeseisu ja mõju ettevõtetele nii majandustegevusele kui ka keskkonnategevusele. Ja selle mõtte taustal me siis initsieerisime siin ühe väikese uuringu ehk küsitluse, mida me viisime läbi siis terve rea ettevõtete seas. Ja tänaseks on jah vastanud sellele küsimustikule kuskil 30 ettevõtet. Valdav osa nendest on ikkagi suured tõsised tööstus- ja tootmisettevõtted, ehk siis väga paljuski see küsitluse tänane tulemus peegeldab EKIA liikmeskonna nägu, aga on ka väiksemad ettevõtted. Nii et kui me vaatame nüüd nagu ettevõtte profiili poole pealt, siis jah, kuskil keskmiselt 400 inimest. Aga nende seas on ka sellised pisiettevõtteid paari-kolme inimesega, aga ka suuremaid ettevõtteid üle 5000 töötajaga. Nii et tegelikult see peegeldab päris hästi siis tänasel momendil sellist üldist ettevõtjate, eelkõige tööstuse tootmisettevõtjate siis nägemust sellest kriisist ja kriisi mõjust. Ja ma siin juba ette ruttavalt kutsun veel kõiki, kes tunnevad, et võiks meiega jagada oma informatsiooni tagasi, et see küsitlus on veel lahti EKIA kodulehelt leitav ja olge head ja vastake, et meil on plaanis siis järgmisel nädalal teha detailsem kokkuvõtte, mida siis kõigi teiega ka veel täpsemalt jagada. Aga nüüd mul on hea meel siis anda põgus kokkuvõtte sellest, mis me oleme siin esmaselt kokku saanud, mis see tagasiside ettevõtjate poolt siis on. Ja kui me räägime sellisest COVID-19 pandeemia mõjust ettevõtete majandustegevusele, siis me näeme, et tegelikult tänane kriis tänasel hetkel on tegelikult mõjutanud juba päris paljusid ettevõtteid ja me näeme, et keskmiselt või väga mõjutatud on ikkagi üle poole vastanud ettevõtetest ja mõju, kes on märkinud, et mõju üldse ei ole, on alla 10% ja tegelikult see hiljem tuleb välja, et teatud ettevõtete puhul me näeme, et mõju ei ole, vaid vastupidi isegi mõju on olnud positiivne, mis puudutab majandustegevust. Aga ära toodud põhilised aspektid, mis kuidas see mõju on siis avaldunud, on selge see, et tegelikult turg või müük on ära kukkunud. Mõne ettevõtte puhul toodi ka välja, et sisuliselt on see kukkunud nulli. Ja teine oluline selline pärssiv mõju majandustegevusele on, te tuleneb selgesti ikkagi teiste riikide administratiivsetest piirangutest. Ehk see sama asi, millest me oleme ju Euroopa tasandil palju rääkinud, ehk siis selline toodete ja teenuste inimeste kaupade vaba liikumine ikkagi seiskus ja sellest tunnelevalt on ikkagi olnud väga olulist mõju ettevõtetele. Valdav osa ettevõtjatest on tegelikult rahvusvahelisel tasemel tegutsevad need, kes meil siin vastasid. Nii et see on olnud küllaltki oluline pärssiv mõju, mis on ka avaldunud tegelikult ettevõtte majandusnäitajates. Muidugi siis sellised teemad nagu arvete tasumise viivitamine, on terve rida arenduse investeerimisprojekte seisma pandud, aga mida ka selgesti välja tuli, et tegelikult terve rida ettevõtteid näeb, et see mõju avaldub veel hiljem ja tänases olukorras me tegelikult veel ei saa selle kriisi mõju täies mahus hinnata. Nüüd kui me räägime, kui pikaks hindasid siis need vastanud ettevõtted majandusraskuste kestust, siis me näeme, et jällegi ikkagi tugevasti üle poole valdav osa ettevõtjaid näeb, et see majandusmõju on ikkagi suhteliselt pikaajaline aasta, isegi ülegi selle, kuigi on ka ettevõtteid, kes on näinud, et pigem see majandusmõju piirdub siis sellise eriolukorra aja pikkusega. Aga jah, et tegelikult ettevõtjate nägemus on väga selge, et mõju on ikkagi suhteliselt pikaajaline
ja siin seda tuleks kindlasti arvesse võtta siis oma tegevuse arvestamisel, aga võib-olla ka igasuguste muude kriisimeetmete planeerimisel. Ja me küsisime ka muuhulgas, kui suur on tõenäosus, et ettevõte on sunnitud oma tegevuse lõpetama nüüd tulenevalt siis sellest COVID-19 pandeemia kriisist, siis me näeme, et siin pigem ettevõtjad on positiivsel seisukohal. Nad hindavad seda, et valdav osa ettevõtteid ikkagi hindab seda, et oma tegevuse lõpetamisest me ei peaks ikkagi rääkima, et see on pigem, see risk on pigem madal või madal ja on ainult väiksem hulk ettevõtteid, kes näevad, et see võib väga oluliselt pärssida ettevõtte tegevust ja isegi viia lõpetamisele. Ma võin öelda ka, et üks ettevõtte, kes meile vastas, on tänaseks momendiks pankroti välja kuulutanud. Nüüd kui me räägime, millised meetmed on ettevõtted siis kasutanud, et need mõjusid, majandusmõjusid vähendada, siis muidugi need põhilised välja toodud teemad on ju ette arvatavad. Valdav osa neid esmased reaktsioon on olnud ikkagi seotud töötajate ja töölaadi korraldusega. Ehk siis põhiline asi, mida ettevõtted on teinud, on kaugtöö sisse viimine. Muidugi siin on olulised piirangud jällegi, kui me räägime sellistest tootmistööstusettevõtetest, siis see kaugtöö ei ole võimalik ikkagi kõikidel tasanditel teha. Aga muidugi ka töötajate osaajaga töötamine, aga ka terve rida ettevõtteid on tegelikult sunnitud olnud ka töötajaid tänaseks koondama. Ja meil on see tõdeda, et terve rida ettevõtteid, ikkagi päris suur hulk ettevõtteid on tegelikult kiiruga reageerinud siis sellele kriisile läbi siis kas siis uute või kohandatud toodete pakkumise ja muidugi see sama e-müügi ja muude veebipõhiste teenuste kasutamise temaatika, mis on äkiliselt buumima hakanud ja see on iseenesest mõistetav. Ettevõtted on sunnitunud sellele tähelepanu pöörama, aga just see, et väga paljud ettevõtted on tegelikult hakanud tootma neid tooted, mida turul on olnud järsku vaja, et siis asendada oma nii-öelda konventsionaalset tootmistegevust. Nüüd natukene ka nendest kriisimeetmetest, kas ettevõtjatele pakutavad riiklikud kriisimeetmed on piisavad ja kas te olete neid kasutanud, no siin on selge, et need küsimused on võib-olla natukene liiga vara, et need küsida, sest paljud ettevõtted siiski neid kriisimeetmed ei ole veel kasutanud ja selles suhtes seisab selline, noh, nad ei oska veel täpselt vastata, aga on ka terve rida ettevõtted, kes on kasutanud ja muidugi põhilised kriisimeetmed, mis tänaseks on kasutatud, on siis seotud töötukassa siis selle palgakompensatsiooniga. Ja ka me küsisime eraldi, et kui lihtne seda infot kätte saada on siiamaani ja ka siin tuleb välja, et ikkagi valdav osa ettevõtjaid on kursis erinevate kriisimeetmetega, aga küsimus sellele, et kas peaks neid kriisimeetmeid ka ajakohastama, siis seal oli valdav osa ettevõtjad ikkagi arvas, et tänased kriisimeetmed ei ole piisavad, eriti kui me räägime ettevõtjate sellise keskkonnategevuse stimuleerimist. Ja siis ongi ka siin kohe välja toodud küsimus, et kuidas siis pandeemia mõju on olnud ettevõtjate keskkonnategevusele ja siin on muidugi hea tõdeda, et peaaegu pool ettevõtjad isegi üle selle on öelnud pigem, et tänasel hetkel nad ei tunneta pandeemia mõju või kriisi mõju keskkonnategevusele. Ehk siis ettevõtted on öelnud, et keskkonnategevus on pikaajaliselt planeeritud ja siin selles osas suuri muutusi täna veel ei ole pruukinud teha. Aga samas on ka üks osa ettevõtjaid, kes eelkõige siis seotud erinevate investeeringute ja suuremamahuliste keskkonnategevuste läbiviimisega selgesti ütlesid, et ikkagi sellised projektid on tänasel päeval suures osas kas peatatud või siis edasi lükatud või siis viiakse läbi vähendatud kujul. Nii et tegelikult see on ka iseenesest aru saada, see keskkonnategevust ei saa eristada majandustegevusest ja siin need asjad käivad väga sellegesti käsikäes. Ja üks siis niisugused märkused olid veel lisaks, et ka see sama kriisiperiood või ütleme
see nii-öelda erinõuded, mis on ettevõtjatele kehtestatud, need on tekitanud ka väga palju, ütleme, ressursi raiska, mis on tõsises mõttes sunnituna läbi selle, et on vaja kasutada siis erinevaid tooteid, lisa pakendada tooteid ja nii edasi. Et tegelikult ka meie ise oma uuringute raames oleme näinud, jäätmeuuringute raames, et tegelikult jäätmekogused suurenevad, pakendi jäätmete kogused suurenevad ja ma arvan, et see on kindlasti pikemajalisem protsess ja mõjub küllaltki pärsivalt sellisele keskkonnategevusele, mitte ainult ettevõtetes, vaid ka üldisemas plaanis. Ja me küsisime ka siis ettevõtjate arvamust, et kuidas nad näevad, milline võiks olla siis see sama kriisi ja pandeemia mõju Euroopa Liidu ja Eesti keskkonnapoliitiliste eesmärkide saavutamisele. Siin on huvitav, et tegelikult siin ettevõtjad valdavalt on öelnud, et see mõjutab negatiivselt nende keskkonnapoliitiliste eesmärkide saavutamist. Ja samas, kui me küsisime ettevõtjate käest, et millised võiksid olla siis sellest samast COVID-19 pandeemiast tulenevad pikemajalised tulevikusstsenaariumid, siis siin on ettevõtjad olnud olulisemalt positiivsemad. Valdav osa ikkagi ettevõtjad on näinud, et toimub selle kriisi tulemusel majandustruktuuris ja tarbimisharjumustes muutused, ja meil see tegelikult avanevad uued võimalused süsiniku neutraalse ja ringse majandusmudeli poole liikumiseks. Nii et selles suhtes on jah, ettevõtjad on positiivsed ja pigem näinud, et annab meile võibolla see kriis avab meile teatud uksi. Ja sellega ma võibolla lühid ka selle kokkuvõtte uuringust lõpetaksin, et nii nagu ma enne ütlesin, ma kutsuks veel üles, et need, kes te veel ei ole ettevõtjad, kes te ei ole küsimusele vastanud, siis palun tehke seda, see annaks meile veel täielükkama ülevaate ja nagu ma enne ka ütlesin, et meil on kavas siis järgmisel nädalal need tulemuste detailandmed ka siis kõigile teile teatavaks teha ja need saab kätte siis EKIA kodulehel. Suur tänu! Aitäh, Harri Moore! Ja ma nüüd annaksin sõna edasi Eesti Energia keskkonnajuhile Olavi Tammemäele. Okei. Ma peaks olema nii kuulda kui nähtav praegu siin. Just. Selge, aitäh. Jah, ma jäin ka vähem õttikuks, kui see teema püstitus niisugusel kujul tuli. Ja mida ma võin öelda, et Eesti Energia vaates muidugi kriisiolukord loomulikult mõjutab meid juba selle tõttu, et tarbimise struktuur on muutunud. Kuid mis puudutab keskkonnaalasid tegevusi ja kogu selle tootmisprotsessi raames keskkonnaspektide jälgimist ja nende kontrollimist, siis siin kohal ma pean ütlema, et meil nagu praktilises töös ma ei näe muutusi. Võib-olla ainult nii palju, et inimesed on hakanud rohkem kaugtööd tegema ja võib-olla ma näen neid siin oma kontoriruumis vähem ja ma tean seda ka, et Ida-Virus meie kolleegid on rohkem kodus ja siis käivad sealt ainult väljas neid asju tegemas, kus on vaja nagu objekti külastada ja seal asju üle vaadata. Mis puudutab nüüd tarbimisstruktuuri muutust ja või mõningas tarbimismuutust, siis sealt on küll väga huvitav trend praegu näha, et kriisi ajal on olnud praegu terveid nädalaid, kus me näeme, et taastuv energia toodang ületab meil nii-öelda suur energeetika või siis traditsiooniliselt see fossiilkütusel põhineva energia tootmise. Nii et see on selline huvitav turusituatsiooni mõju. Sellist olukord Eestis vist ei ole varem olnudki, kus nädalate kaupa võib täheldada, et taastuvenergia allikatest toodetud elektrienergia mahud ületavad teistest allikatest toodetud energiamahtusid. Ma ise hindan, et see on väga, väga positiivne trend tegelikult. Nüüd kui vaadata ringmajaduse kontekstis, siis selge on ju see, et
kõige suuremat mõju avaldavad asjad, suurte asjadega tegelemine, siis saab kõige suurema tulemuse kirja, eks ole ju. Ja no, mäetööstuse kontekstis on meil kõige suuremad jäätmehulgad või ütleme, kõige suurem on siis mäetööstuse ehk kaevandusega kaasnevad aheraine kogused ja energiatootmises me räägime tuhast. Aherainega seoses on siis nii, et meil on seoses nende ringmajanduse riiklike eesmärkidega kuidagi vupsti tekkinud ka maavara kaevandamise lubadesse sisse mitte enam soovitus, vaid lausa nõue taaskasutada vähemalt 40% mäetööstuse jääkidest. Põhimõtteliselt on, ma arvan, et on hea, et selline eesmärk on võetud, kuid olgem ausad, me räägime ikkagi miljonitest tonnidest igal aastal. Ja kui nüüd väga, väga suures pildis vaadata, siis nende miljonite tonnidega on võimalik neid ainult ettevõttele jätta nagu öelda, kohustusena. On mõnevõrra niisugune optimistlik otsus. Riik ilmselt kõige suurema tellijana, kõige suurema tarbijana peaks ka siin ise korraks maha istuma ja mõtlema, et kuidas saaks õlga alla panna siis selle eesmärgi täitmisele kaasa aitamiseks. Kuid me oleme ise muidugi pole sugugi käed rüppes istunud ja mida ma võin praeguse seisuga öelda, et järgmise 5 aasta perspektiivis, ehk siis kuni aastani 2025, kuna me planeerime praegu Estonia kaevanduse vahetusse lähikonda 2 päikeselektrijaama, siis nende päikeselektrijaamade tarinditesse selleks, et päikesepaneelid oleksid maksimaalselt hästi eksponeeritud päikesesuunas, ja toodaksid suurima efektiivsusega, siis oleme sinna planeerinud kuni 10 miljonit tonni aherainet kasutada, mis tähendab seda, et Estonia kaevanduse töötamise käigus tekkiv aheraine tegelikult järgmise 5 aasta perspektiivis on meil ilusti ära planeeritud, et me igal juhul mitte ainult ei täida seda 40%-list taaskasutuse nõuet, vaid me seda ka päris tublisti ületame. Kuid ikkagi pikemas perspektiivis vaadates ma tahaksin siin rohkem sellist suuri riigipoolseid tellimusi näha infrastruktuuride arendusse, kus me saaksime efektiivselt aherainest välja separeeritud lubjakivi kasutada paraleelselt siis juba loodusest vahetult karjääridest välja võetava loodusliku materjaliga. Siin aitaks kindlasti oluliselt vähendada loodusele tekitatavat mõju nende kaevanduste kaudu. Mis puudutab tuhka, siis siin oli meil üks hea uudis oli see, et lõpuks õnnestus läbi murda siis üks raske avada õigemini uks, et seni pikka aega ja see tuli ilmselt juba kunagisest NL ajast pärandusena kaasa ohtliku jäätmena tituleeritud ohtliku jäätme silti kandev põlevkivi tuhk siiski kvalifitseeriti ümber tavajäätmeks ja selge on see, et ohtliku jäätme staatus eriti ei soosinud selle materjali taaskasutusse võtmist. Kuigi me teame seda, et seal samal Nõukogude Liidu perioodil juba väga suurtes mahtudes kasutati põlevkivi tuhka meie happeliste muldade lupjamiseks. Miski pärast siis ei tulnud kellegil nagu ei tekinud sellist tunnet, et kuidas siis nüüd ohtliku jäädete põldudele jaotada, laotada. Aga no see selleks. Et täna oleme olukorras, kus meil sisuliselt inimesed on praktiselt, ütleme niimoodi, 10 aasta jooksul on päris huvitavat arendustööd teinud. Tublid insenerid töötavad välja erinevaid võimalusi selle tuhale kasutuseks leidmiseks. Ja
Ja kui me täna suudame kasutada nüüd kandes või ütleme, see on see jälg on sellest eelmisest ohtliku jäätme staatusest muidugi siin peal, kuskil 2% vaid kuskil natuke üle 150 000 tonni aastas tekivad tuhka, siis ma näen täna potentsiaali tegelikult täiendavalt veel ikkagi, noh, ütleme traditsiooniliselt on see ehitusmaterjalide tööstuses olnud kasutusel ja ei ole mõtet mul hakata siin üles lugema, mis on selle materjali kasutamise eelised. Tuhk isenesest on ju noh, üks selline madala margiline tsement tegelikult, ta ei erine väga palju sellest ja oma põhikoostis osadelt, nii et ehitusmaterjalides täiesti kasutatav ja mainisin ära põllumajanduskasutust. Põllumajandusega on selline lugu, et väga hea on see, et me oleme jõudnud tuhagranuleerimise tehnoloogia väljatöötamiseni, mis annab sellise granuleeritud toote baasil kasutada tunduvalt paindlikumalt tuhka, meie tuhkasid põldude neutraliseerimiseks või happeliste põldude töötlemiseks. Aga samuti koostöös Maaülikooli teadlastega oleme jõudnud nüüd selleni, et meie Enefix on ikkagi väga selgelt kvalifitseeritud mahepõllumajandusse sobivaks tooteks. Ta parandab mulla struktuuri, mulla viljakust ja aitab mahepõllumajanduse viljelejatel oma toodangut suurendada. Tõsi, nagu ikka bürokraatiaga, siis töötab bürokraati omas liinis ja Euroopa Liidu struktuurides, kus menetatakse siis uute maheväetiste ja lubiainete lisamist lubatud teodete nimekirja. Seal on siis seda meie taotlust juba ligi 3 aastat menetletud, aga meil on ka hea koostöö maailuministeeriumiga, kes on nüüd saanud lõpuks Brüsselist sellise väikese lubaduse, et selle aasta lõpuks suudetakse vast meie see toimik läbi vaadata ja Eesti teadlaste poolt välja pakutud ettepanek ära noogutada, nii et see on ka niisugune positiivne värk. Üks väga huvitav väljund tuhale on plastide täiteaine. Me teame seda, et Euroopas tarbitakse täna praegusel hetkel kuskil üle 50 miljoni tonni aastas plastmaterjali ja selle kasutamise trend on paraku kasvav. Ja siia maani on olnud kõige levinum polümeerides kasutatav täitematerjal olnud kriit. Kuid ja selle tarbimine ongi praegu Euroopas üle 10 miljoni tonni aastas ja ka selle kasutuse trend kasvab. Kuid praegu oleme jõudnud oma uuringutega selline, et polümeeridesse lisatavad seda täitematerjali ehk siis kriiti saab paljudel juhtudel asendada põlevkivi lendtuhaga. Ja tänaseks oleme patenteerinud ka tehnoloogia, mille tulemusena saadakse lendtuhast tuha plast graanulid, kus siis tuha sisaldus on 85%. Ja jällegi selle patendi alusel katsetasime just meie keevkiht katla lendtuhka. Nii, nüüd mis variantid veel on? Nagu te teate, meil on ikkagi praegu suur energeetikas samuti toimub selline ülemineku periood, kus me teeme, meil on suund võetud suur energeetika süsiniku jalajälje tootmise süsiniku jalajälje vähendamisele ja õlitootmise ehk siis pürolüüsi protsessis tegelikult oleme juba mitte ainult labori ja tööstuskatsed teinud, vaid oleme ka juba lausa tööstuslikult tootnud küll väikeses koguses tänaseks hakitud vanarehvidest koos siis põlevkiviga õli.
ja selle kogus, selle õli kogu, selle õli enda koostis meie katsetulemuste põhjal ei erine oluliselt põlevkiviõli koostisest, sest me lisame rehvihaket vaid kuskil 4% ulatuses sellesse tootmisprotsessi. Kuid ja need erinevused omadustes jäävad praktiliselt mõõtmisvea piiridesse. Koostöös TalTechi teadlastega oleme laborites, nende laboris arustanud ka jääkplasti pürolüüsimise võimaluse uurimist ja tegelikult esimesed niisugused teadlaste poolt esimesed sõnumid on tegelikult väga julgustavad. Ja ma pean silmas siin just neid plaste, mida me täna ei oska taas kasutada. Need, mis lähevad tegelikult kõige sellise jäätmehierarhia kõige madalamasse kihti täna, siis kas siis ladestatakse või põletatakse. Nii et need on niisugused praegused võimalused. Aga siin võib-olla vaatan ka, et annaks siis hea meelega võimaluse inimestel küsida ja jõuda siis lõpus ka selle diskussiooniringini, sest mina olen oma juttu ära rääkinud. Aitäh! Aitäh! Aga ma kohe küsin Olavi käest küsimuse. Ain Laidoja küsib, kuidas on võimalused elektri tootmise ja õli tööstuse jääksoojuse taaskasutamisega? No põhimõtteliselt selle peale seda oleme juba pikalt analüüsinud, et mis võimalused need võiksid olla. Siin on üks probleem on see, et see jääksoojus on suhteliselt madala intensiivsusega ja me oleme pakkunud praegu võimalust, ma usun, et te olete jälginud ka, et on jooksnud ka meediast läbi sõnumid, et meie Auvere kompleksi küljal olevasse tööstusparki praegu planeeritakse suuremahulisi katmikalasid, kus siis oleks võimalik seda soojusenergiat ära kasutada. Aga nagu veel kord rõhutan, et see eeldab väga spetsiifilisi, kui tahetakse sealt rohkem energiat kätte saada, siis kuna tegemist on küllaltki madala intensiivsusega sellise soojavooga, siis see eeldab küllaltki huvitavaid investeeringuid, aga see on võimalik. Aitäh! Ja nüüd läheks edasi juba laiema aruteluga, kuhu on siis kaasatud kõik täna esinenud inimesed, et nii Olavit ma näen, Keit Kasemets, Harri, kas ka sina oled seal, ning Tarmo ja Henri, kas te Henri on ka levis? Jah. Okei, kõik on olemas. Siis minu esimene küsimus, millele saate siis korda mööda vastata, oleks siis järgmine, et Harri Moora näitas, et üks küsimus, mida nad oma EKIA liikmete käest küsitluse raamas küsiti, oli see, et mis oli siis ettevõtjate arvamus, kuidas praegune kriis möödub. Ma tahaksin teada, milline on siis teie isiklik arvamus, et kui meil on kriis läbi saab, milline on siis edasine stsenaarium? Kas üks variant oli see, et meil toimub oluline muutus majandusstruktuuris ja inimeste tarbimises ja meil on kiirem üleminek süsiniku neutraalsema majandusmudeli suunas. Teine variant on see, et majandus taastub ja me jätkame täpselt samamoodi, nagu oleme senimaani toimetanud. Ja kolmas variant, et kriis mõju on pikaajaline ja varasemate kliimaeesmärkide leevendamine. Äkki alustame siis Tarmo, mis te arvate? Noh, ikka. Mida pikem habe, seda kiirimine on brasuurile. Taoliste asjade järelmõjud on hirmus keerukad. Inimesed on saanud praegu nüüd maigu suhu sellest, et mõnel on mõnus kodus töötada. Et ei ole vaja sõita, et näha teise inimese näoilmet,
et mõtteid saab kiiresti vahetada üle elektroonilist sidekanalite. Tõsi küll, need muudatused või need mõnud puudutavad enne kõik nimetavad esimest testit. Ja arvata võib, et paljud neist ei taha pöörduda tagasi selle juurde, et minna iga päev kontoritesse ja seal arvuti taga teha täpsema tööd, mida saaks kodus teha. Surve selle poole, et elada suurtes keskuses teemal ja teha tööd sama intensiivselt või intensiivselt veel kui praegu, peaks kindlasti kasvama. Sellega kaasnevad hoopis muud aspektid. Karta võib, et äri kinnisvara, kas rendihind või kinnisvara hind ise langeb, et muutub mõnevõrra nii-öelda kontorite struktuur ja muutub ka vastav töökorraldus. Ja selle taustal karta on, et suureneb teataval määral inimeste ebavõrdsus ja see ei ole üldse enam hea. Aga suures osas on muidugi õigus sel Hölbeckil, kes ütleb, et jah, et üldiselt läheb kõik samasse rööpasse tagasi. Seal on nüüd üks aga või üks võimalus, et kui need investeeringud, mis tehakse majanduse elavdamiseks, oleksid suunatud väga selgelt ja ühemõtteliselt uue tuleviku ehitamisele. See on see, millele viitas Henri Ratago mõne aasta perspektiivis paljud andekad ja riigimehelikud riigid teevad need muutused ära ja meil on suur šants jääda teistele sabas sörkima, et seda kindlasti ei tahaks. Praegune väljumise võimalus või teistmoodi tegemise võimalus korrat siis ennast on üsna ebatavaline. See võimalus tuleb kord 10-20 aasta kohta. Seda head kriisi ei tohiks lasta raisku minna. Aitäh! Vabandust, mul oli mute peal. Ma annaksin siis edasi sõna Henrile. Aitäh. Et küsimus oli, et kas majandusstruktuur muutub kuidagi märkimisväärselt. Niimoodi ma saan aru siis, et sinust peetakse siis lühiajalist perspektiivi. Et selles mõttes ma ei usu, et see juhtub. Et majandusstruktuur on alati muutumises. Et ja selline nii-öelda turnaround või mingisugune selline tunnetav, tajutav muutus, see üldjuhul ikka võtab kauem aega. Et kui me mõtleme nagu varasemate selliste sündmuste peale, millel on ka omistatud hästi suurt murrangulist tähtsust globaalselt või riikidele, et siis enamasti need ei ole nagu realiseerunud need ennustused ka, et kui ma meenutan siin 2001. aastat näiteks, kui need lennukid sinna World Trade Centerisse lendasid, et no siis ennustati ka, et nüüd kõik läheb nagu peale ja tuleb siin valmistuda, ei tea milleks, aga mis see tulemus päeval lõpuks oli, et no, mingid valdkonnad said ikkagi nagu mõjutatud ja seal tõesti toimusid mingisugused struktuurse muutused ka ja no, ma ei tea, näiteks lennundus, mingid turvanõuded ja nii edasi, aga laias pildis tootlikkuse ikka tootlikkuseks ja tööõive ikka tööõiveks ja noh, majandus läheb ikka nagu oma reeglite järgi. Ja noh, mis võib-olla muutub lihtsalt ja ongi just see meie enda nagu võib-olla siis käitumine ja prioriteedid, eks, et mingite investeeringute tegemisel või mingite valikute tegemisel, et see, millest nagu Tarmo ka natukene rääkis, et ja noh, see on tegelikult see, mis kokkuvõttes toetab sellist pikaajalist struktuurset muutust, et noh, see samane
see ehitus on nagu hea näide, et kui me nüüd Eestis oleme ka näinud seda, et on ehitatud nagu uut kinnisvara palju, elukondliku kinnisvara, uusi bürooneid, kaubakeskusi, siis kui nüüd me mõtleme rohkem tõesti sellisest säästvast arengust, süsiniku neutraalsusest nii edasi, siis ilmselgelt peaks see fookus nihkuma just sellistele renoveerimistele, terviklikele renoveerimistele ja kõigele sellele. See on selline ärivõimalus ju ettevõtjatele ja mis siis toob ka tulu nii riigile kui ka laiemalt kliimaeesmärkidele. Et lihtsalt üks näide ja või siis kriis, noh, kui see on tervisekriis olnud, siis kindlasti see mõjutab nagu rahvatervise käitumist, eks, et me kindlasti hoiame hügieenireeglites tulevikus paremini kinni ja võib-olla hoolitseme oma tervisest rohkem niimoodi, et me tervena elatud eluiga ka pikeneb. Ja see on olnud nagu probleem Eestis, et noh, kokkuvõttes jah, ma arvangi, nagu ma alguses kütsin, et tühiajaliselt ma arvan, et mingisugust majandusstruktuuri muutus siin paugumelt ei tule. Majandusstruktuur on alati nagu muutumises, aga see, et kas või kuidas see päriselt nagu mingit efekti andis, me saamegi võib-olla 10 aastast öelda. Aitäh ja ma annaks siis sõna edasi Keit Kasemetsale. No nii, eks ma olen muidugi nõus kõige sellega, mis sai öeldud ja proovin seda nüüd mitte korrata, et ma ka pigem arvan, et kindlasti niisugused, ütleme, käitumismustrid muutuvad teatud määral ka laias makropildis, eks see maailm ja elu läheb ikka samamoodi edasi, et võib-olla kui midagi lisada, et siis mis muutub kindlasti, ma arvan, on see, et siiski tekivad ettevõtetele, ka riikidele uued võimalused, et mingid valdkonnad muutuvad olulisemaks kui teised ja selles mõttes tekib ka kõikidel riikidel võimalus oma konkurentsivõimet suurendada. Kui me vaatame, millega Eesti siis nagu silma paistis, selles kriisis, siis noh, eks see on ikka see sama vana, see digivõimekus ja kogu siis see digitaalne tugevus erinevates valdkondades, mitte ainult haridus, aga ka muudes valdkondades ja ma arvan, et see on üks valdkond, mida me saaksime väga oskuslikult ära kasutada. Muidu ka kliima teemal, et kui mul oli siin illut üks komisjoni sisemine koosolek, siis ütleme niisuguse kõrgema tasemega komisjonis, et siis me rääkisime nendest tulevikuvaadetest ka ja Eesti puhul loomulikult jälle digist ja sellest, et kuidas siis need lahendused saaksid dekarboniseerimisele erinevates sektorites kaasa aidata. No kas või üks näide, et kui me vaatame seda eile välja tulnud seda sama talust toidulauale põllumajandusstrateegiat, siis seal see tark põllumajandus, et mis just kasutab digilahendusi, on seal väga tähtsal kohal. Et ma arvan, et see on üks asi, mis muutub. Teine asi, ma arvan, mis muutub, on see, et rahvusvahelised väärtusahelad ikkagi täpselt samal kujul ei taastud. Vähemalt kui Euroopa pildist vaadates, et siis paljudes sektorites on aru saadud, et liiga palju siiski Aasia riikidest, eriti Hiinast, me sõltume tootmises ja seda praegu arutatakse ikkagi Euroopas väga palju, et mida on võimalik teha, et seda niisugust Euroopa autonoomiat suurendada erinevate siis toodete siin tootmisel ja ka osade investeeringute on, ütleme siis otse välja, noh, tõrjumisel, et ikkagi ettevõtted jääksid Euroopa kapitali omandused. Ma need on niisugused kaks võib-olla spetsiifilisemat trendi, kui vaadata tulevikku, et mis ka meie ettevõtetel on tähtsad ja mis hakkavad meie elu mõjutama. Aitäh. Olavi, annaks sulle edasi sõna. Aitäh. Tegelikult ju ega ei tahaks ju vaielda ühegi juba öeldud arvamusega kuidagi enam vähem ju kõik me mõtleme samas suunas, kuid võib-olla mingi väike erisus siiski on, et see võib kõlada tänases kontekstis natukene kummaliselt, aga mulle tundub, et see kriis, millest me praegusel hetkel väljume, et see oli liiga lühike.
See oli liiga lühike ja just selles kontekstis, et kinnistuksid uued käitumismustrid. Kui me võtan, et inimese olemus on selline, et selle paari kuu jooksul, jah, me oleme omandanud täiesti uusi käitumismustrid, juba eelkõnelejad on neid ka siin ära markeerinud, aga ma ei ole väga veendunud, et võt, see on nagu sellise suure vankriratta vanast vaost välja juhtimisel, et siis peab olema nagu pikem, siis peab rohkem maad, et ta siis uue jälje leiaks, et kartus on selline või noh, pigem selline pragmaatiline järeldus võib tulla selline, et me vupsame sellesse vanasse jälge jälle tagasi. Kuid paratamatult me vähemalt saime tunda neid uusi käitumismustreid ja mine teha, sealt võib-olla saime ka natuke mõtlemisainet. Nüüd ma olen ka Keiduga nõus seda, et see kriisi olukord ilmselt andis meile nagu mingisuguse tunde sisse, et kuivõrd me sõltume sellisest või et mida see globaliseerumine siis tegelikult tähendab, kui ikkagi kriis on käes ja sa oledki nagu oma piirides ja suletud sinna sisse. Ja mida ma nüüd näen, et lisaks sellele, et võib-olla võivad muutuda need suhtlemismustrid nende välis, ütleme, Aasias või ka isegi juba nüüd juba ka Aafrikas olevate tootjatega, siis ka Euroopas olevad suured korporatsioonid, kes on viinud oma tootmist lihtsalt välja Aasiasse, nüüd nii-öelda odavamatesse piirkondadesse, tõenäoliselt on hakanud mõtlema, et äkki see ei olnud kõige parem idee. Et ega olge vausat, ega see pole viimane kriis ja kus me teame, kui huvitav see järgmine kriis võib tulla ja kui pikaajaline. Aga selge on ka see, et igas kriisis tuleb midagi õppida, tuleb midagi kõrva taha panna ja noh, ma ütleks niimoodi, et energeetika sektorist vaadates. Mulle tuli meelde tegelikult see eelmine kriis, kust me ütleme kuskil 8 aastat tagasi välja tulime niimoodi tasapisi. Ja tolle hetkel ma vaatasin, et huviga, et mis järjeldusi me teeme näiteks Ida-Viruma kontekstis, kus tolle kriisi ajal vabale jalale piltlikult öeldes lasti tuhandeid energeetikuid Ida-Virumal, tekitades sinna väga huvitava nii-öelda sisejulgoleku kriisieelse olukorra. Ja ma mõtlesin, et äkki nüüd siis tekib mingi, et Eesti riigil äkki tekib regionaalpoliitika ja äkki siis selle regionaalpoliitika raames lahendatakse ka siis pakutakse ka selle nii-öelda ääremaadele ja eriti Ida-Virumaale uusi väljundeid tööhõive seisukohalt, uusi innovatiivsed väljundeid. Aga noh, nagu näete, me oleme tänasesse kriisi jõudnud ja ega ei ole midagi juhtunud ju. Tegelikult me oleme samas olukorras, et nüüd tuleks küll uuesti võtta see teema ette ja mõelda, et mida me saaksime teha täna, homme, ülehomme. Ja paraku on nii, et me peame väga kiiresti seda tegema, sest iga uus idee, mida me tahame hakata rakendama, kuid millel täna ei ole veel, millel täna ei ole veel praktilist väljundit, see võtab vähemalt 10 aastat, võib-olla ka 15 aastat aega. Nii et mõtlemise koht, hakkame suunama oma mõtteenergia äkki selle pealt, et me oleme kõigele vastu. Me teame väga hästi tihti peale, kui mille vastu me oleme ja me oskame loosungitega välja tulla, me oskame lastelega loosungit kätte anda, vaesed lapsed nad ise ka päris hästi saaru, mida nad seal tegema peavad, aga tundub, et teevad head asja. Äkki tasuks nüüd loosungite peale kirjutada tekstid, mida me toetame, mida me tahame ja võib-olla siis ka vaadata oma enda käitumisharjumused üle, sest olge mausad, tarbimine on tootmise nii-öelda kuningas. Ükski ettevõte ei tooda ise enda jaoks, ise enda rahuldamiseks. Ta toodab ikka tarbimise vajaduse rahuldamiseks. Nii et võtmed on meie endi käes. Kasutagem neid. Jah, et eks ikka kõik
suured muutused algavad meist endast. Aga Harri, ma annaksin sulle ka nüüd võimaluse vastata samale küsimusele. Ja ma tean, et ma täna, mul on ti käsk, et mitte väga palju rääkida, aga ma siiski siis võtan ka sõna, aga muidugi, mis puudutab seda esialgset küsimust, mida sa esitsed, ega mul tõesti siin väga palju juurde ei ole lisada, ma olen nõus ja mul on hea meel, et suurem osa meist oleme nõus, et siit sellest suurt revolutsiooni sellest kriisist välja ei kooru veel. Olavile muidugi vastuseks nii palju, et see kriis pole veel üldsegi läbi, et ära looda, et see kriis on läbi, et siin me näeme veel näguripäevasid ja muudame oma harjumusi erinevalt, aga kui me räägime ringmajanduse suhast, mis on olnud meie instituudi leib paljuski, siis me näeme jah, siin terve rida selliseid pärsivaid, pigem selliseid pärsivaid teemasid just läbi sellise tervisekäitumise muutumise, sest see on kindlasti midagi sellist, mis nii pea siiski inimesel ei muutu, et selline teatud ettevaatlikus meisse jääb päris pikaks ajaks ja kindlasti kui me räägime siin niisuguseid korduskasutus ja jagamismajanduse asju, mis on ka väga palju seotud võib-olla selliste IT-lahendustega, mis osas Eesti on silma paisnud, siis siin kindlasti on terve rida takistusi, aga ma pikemas perspektiivis näen, et majanduse seisukohast on nad ikkagi oluliselt head ja siin on ka palju räägitud, et kas ütleme jagamismajandusel üldse keskkonna mõju vähendamisse panustab. Jah, on terve rida uuringud, mis on näidanud, et need nii nimetatud IT-lahendused ei pruugi üleüldse positiivset keskkonna mõju tekitada. Ma oleksin siin ka natukene ettevaatlik erinevate siukeste hurraa meetmete rakendamisega ja ka teatud valdkondade siis väga selgesti keskkonna sõbralikeks nagu tunnistamisega. No meil võib tunduda siin Eestis jah, et mis on siis nagu keskkonnahoidlik toimetamine. No, Olavi, kui me vaatame sinu otsa, Eesti Energia otsa, siis me kõik saame aru, mis ettevõttega on tegu. Eks? Ma pean siin silmas nagu laia ühiskondliku arvamist. Eks ju? Ega ei ole väga keskkonnasõbraliku ettevõttega tegu, arvab suur osa Eesti inimesi. Aga samas tundub, et selline krüptoraha kaevandamine tundub olevat väga kosher ja keskkonnasõbralik tegevus või vähemasti ei pakuda kellegile huvi või vähemasti me ei tunneta keskkonnamõju. Et tegelikult, mis mina arvan, on see, et me peaksime tegelikult võimalikult kiiresti siin Eestis ja seda võimalikult kõrgel tasemel siiski paika panema, et mis on need suunad, et kuhu me tahame oma eelkõige oma tööstussektoriga jõuda. Selline tööstuspoliitika, mis võtab arvesse tegelikult süsinikuneutraalsust, ringsust, et see tuleks ikkagi selgemini välja öelda. Me praegu räägime sellest natuke abstraktselt põhimõtete tasandil, aga mis siis on ikkagi nendest tootmistegevustest, tööstusettevõtetest ja me peame sellest siiski ka rääkima, sest et Eestil on teatud potentsiaal ikkagi teatud valdkondades oluliselt kaasa rääkida, siis millest me räägime? Eks ju? Et see on hea näide ja võib-olla ka nii-öelda keisina hea, mida peaks uurima, on see sama puidurafineerimistehase keis, mis tegelikult, mis on, mille, mis idee tuleks täna tegelikult jõudsalt uuesti laua peale tõsta, sellepärast, et me ei jõudnudki rääkida selle konkreetse näite nagu ressursitõhususest, ressursitootlikuse panusest, taastuvenergia panusest, CO2 jalajälje vähendamisest, kõikidest nendest positiivsetest aspektidest, mida selline tööstustegevus tegelikult Eestile tooks, mida me ei saanudki sellest rääkida, sest et see nihutati ennem laua pealt ära. Tegelikult see on oluline ja keegi peaks seda diskussiooni vedama, sest Eesti on väikene, nii et Tarmo Soomeri juba ütles, et tegelikult need lahendusi meil ei ole väga palju vaja välja mõelda. Siin väikses Eestis on tegelikult teatud hulk lahendusi, mis aitaks meil olulisemalt süsinikuneutraalsemalt ja ringsemalt toimetada. Noh, ma võisin kas või kõrvale visata veel selle sama energia salvestamise osas hüdropumpjaamade teema, eks ju, kuhu võiks samamoodi kas või riikliku toetustega investeerida, mis tegelikult aitaks meil teatud probleeme kiiresti lahendada. Tegelikult need lahendused on olemas, teadlased, eksperdid on olemas, kes suudaks sisendi anda, miks me ei võiks need valikud teha ja siis võib-olla siis valitsuse eestvõttel ja nii-öelda ühiskonnale selgitades nii-öelda need plusse ja miinuseid, aga rohkem ka neid plusse tegelikult siis jõuda kokkuleppele, et me need muudatused teeme ja et need on meie jaoks prioriteedid. Aitäh! Kuna me nüüd natuke tööstusest räägime ja Olavi on tegelikult seda päris põhjalikult tegelikult katnud, aga ma küsiksin uuesti, et mis oleks Eesti Energia roll
süsinikneutraalses majanduses? No ma saan aru, et sa küsid seda minu käest, eks ole? Jah, jah. No tegelikult me tahaksime kõik muutusi kiiresti saada. Kui me vaatame energeetikat, siis energeetika on nagu üks suur ookeani lainer ja selle keeramine ei käi kannapöördega. Selle pööramine käib tegelikult niisuguse pika vinnaga. Kui sa tahad suurt laeva keerata, siis võib juhtuda nii, et teine tuleb kallas vastu, kui enne kui ta saab pööratud, kui oled sellega hiljaks jäänud selle pööramise mõttega. Ja kui me täna vaatame, et mis toimub nagu Eesti Energias, siis me ühelt poolt võttes oleme vähendamas drastiliselt süsiniku jalajälge suurenergeetikas. Ja mida iganes ka meie kriitikud ei arva, võin mina hästi informeeritud pessimistina, ehk siis elik optimistina öelda teile, et kõik meie tuleviku eesmärgid ja meie tuleviku plaanid on kooskõlas Eesti riigi kliima eesmärkidega. Kui need eesmärgid muutuvad, siis on nad ka sellega tulevikus kooskõlas ja me mitte mingil moel ei kompromiteeri nende täitmist. Vastupidi, me jookseme natuke isegi sellest rongist ees tegelikult ka. Ja olen kuulnud siin ka seda, et uue õlitehase rajamine on tekitanud frustratsiooni terves suures inimeste grupis. Ja jällegi vaadake, et mis siis nüüd toimub. Kui vaatame suurt pilti, siis seda põlevkivõli ei toodeta ju ka omale pütti, vaid maailmas on selle vedelkütuse järgi väga suur nõudlus. Ja jällegi see on see sama, et tarbimine dikteerib. Nõudlust täna eksperdid prognoosivad, et see kasvab veel kuni lausa aastani 2040. Ei taha vaielda, võib-olla on paremaid eksperte, kes arvavad teistmoodi, see pole vaidluse koht. Igal juhul väga suur nõudlus on olemas. Järelikult, kui me tahame siin vähendada süsiniku jalajälge, just nimelt vedelkütuse tarbimise koha pealt, siis pöörakem pilk tarbimisele. Me peame tarbimist vähendama ise ja mõtlema välja, kuidas me suudame motiveerida ülejäänud maailma seda tegema. Kuid me ei saa seda lahendada nii, et me ütleme, et toota ei tohi. See on umbes samamoodi, et meil on eesmärk näiteks energiat kokku hoida. Ja me hakkame seda siis lahendama sellega, et me keerame energiakraani kinni lihtsalt. Me ütleme, et me ei tooda energiat. Ja sellega saavutamegi siis eesmärgi. Vabandustega, julgen väga kahelda. Ma arvan, et probleemi lahendus on ikka tema põhjuste juures, aga mitte tagajärgede juures. Ja nüüd see uus õlitööstus nüüd tootmise seisukohalt võttes sisuliselt jätab ju 70% süsinikust toodangusse. Mida vähem seda produkti kasutatakse, seda väiksem tuleb ka jalajälg. Kuid kui sa küsid Eesti Energia kontekstis, siis jah, meie pakume praegu pragmaatilist ülemineku perioodi. Me pakume ajaakend kuskil paarikümne aastast ajaakend ka neile kõigile, kelle käes peaksid täna olema need võtmed, et Ida-Virumaale tuua see muutus. Et seal oleks nagu ka midagi muud inimestel teha, kui taas suure energeetikas töötada. Kasutakem see ära, palun. Ja nii ongi. Nüüd teise poole pealt, me oleme Eesti tegelikult kõige suuremad taastuvenergia arendajad. Ja kui me vaatame tänast, ütleme, taastuvenergia, ütleme, tuuleparkide näiteks potentsiaali, siis see on kuskil, ma pakun välja, kuskil 300-310 megavatti on ta täna hetkel suurusjärk. Siis aastaks 2030 me planeerime, nagu laua peal on 1200 megavatti. See on siis, ütleme, järgmise 10 aasta jooksul 4 korda rohkem, kuid see võiks olla palju suurem. Ja jällegi kõik need, kes täna protesteerivad põlevkivienergeetika vastu,
võiksid hakata mõtlema, kuidas nad saaksid oma mõtteenergiat ja nooruslikku energiat panna sinna taha, et hakata hääletama ja kõva häälselt nõudma, et rohkem taastuv energiat. Me ju täna näeme, kus me takkerdume. Meil on ju suured veskikivid. Me ei saa, meil on alati kuskil väga olulised keskkonnapiirangud. Meil on hästi olulised riigikaitselised piirangud. Ja siis on meil veel olulisem, nimbi. Ma kohe huviga kuulasin nädalavahetusel ühe saare vallavanem rääkis sellest, et ei, me üldse me ei protesteeri põhimõtteliselt, me ei ole selle vastu, et ehitatakse see meretuulepark sinna 15 kilometri kaugusele meist. Ei, aga me arvame, et te peaksite rohkem uurima. Te peaksite veel rohkem uurima sellega kaasnevaid mõjusid. Ja no see on nüüd väga efektiivne moodus, kuidas ära tappa iga idee, et uurime veel ja veel ja veel ja mitte midagi ei juhtu. Mina tahan seda öelda, et kui me rakendaksime täna oma jõud selle vankri ette, et me töötame positiivses suunas, et mida me soovime saada, siis seda tuuleenergiat võiks olla näiteks 10 aasta pärast mitte 4 korda rohkem, vaid näiteks 10 korda rohkem. Täiesti vabalt kohe. Ja me mängisime täiesti vabalt teiega kaasa kõigiga. Aitäh! Aitäh! Ma viiks nüüd vestluse korraks tagasi kriisi väljumistrateegia ja sellest rääkimisele. Et küsimus Henrile, et kui praegu ka koostatakse kriisist väljumistrateegiaid, siis palju on eelmistest kriisidest õpitud ja kas praegu ka jälgitakse teiste riikide parimaid praktikaid, kuidas praegu see kriisi saaksime efektiivsemalt üle elada ja sellest kiiremini välja tulla? Alustuseks, et siin oma ametis kohtun tiidi lugu igasuguste välisorganisatsioonidega, rahvusvaheliste organisatsioonidega, kes käivad Eestit hindamas, et kuidas meil ühes teises eluvaldkonnas läheb ja on see IMF või OECD või Euroopa Komisjoni missioonid või veel mitmed sellised. Ja siis eestlastel on alati kõigile tõstatatud probleemidel on üks selline universaalne vastus, et meil on selle asja jaoks olemas oma strateegia, meil on selle asja jaoks olemas oma tegevuskava ja siin iluti kui IMF-i delegatsioon käis, siis nad juba nimetasid, et Eesti on selline 1000 strateegia maa, et päriselt nagu mingi probleem just kui ei oska nagu lahendada, aga palju on igasugused plaane. Et mis mu selle jutu point on see, et ärme jää sellesse strateegia ja selle väljumistrateegia müstifitseerimisse kinni. Et loomulikult me vaatame, mis teised riigid teevad oma majanduse elavdamiseks, loomulikult me vaatame, mis teised riigid teevad oma piiride avamiseks, me peame ju koordineerima teiste riikidega, me peame jälgima teiste riigi epidemioloogilist olukorda ja loomulikult me peame jälgima ju seda, et missugused toetusi pakuvad riigid oma ettevõtjatele selleks, et nad oma äri käima saaksid. Ja Eesti puhul läheb see nii samuti, et meil on kaks majanduse puhul on näiteks kaks sellist olulist senaariumit, millest kõik ju sõltub, et esimene on see, et juhul kui piirid suvatsevad olla siin pikemalt kinni ja meie ekspordi võimalused ahenevad veelgi ja ettevõtjad ei saa eksporti taastada, siis tuleb ju teravik suunata nii-öelda siseturu käivitamisele ja ettevõtjate selliste meetmetega toetamiseks, mis aitaksid neid seda perioodi üle elada, kui nii piirid normaalselt toimima hakkaksid. Aga et kui näiteks õnnestub siin kas või Euroopa Liidu siseturul, Euroopa Liidu sees, Euroopa mullis käivitada kaubavahetus, normaalne selline ärirütm kiiremini, siis me peaksime ka selle toetusteraviku suunama ju ettevõtete ekspordivõime toetamisele. Ja seda me loomulikult igapäevaselt teeme ja jälgime ja vaatame, et missuguseks see olukord nagu kujuneb. Me ei tegutse, Eesti ei ole kuidagi vaakumis, me sõltume teistest riikidest ja selleks, et see majanduskriisi osa nagu üle elada, noh, ilmselgelt Eesti selline eksport, Eesti ettevõtete müük,
selle taastamine, see on nagu number üks prioriteet, ma arvan, see peaks kõigil olema number üks prioriteet, et müügid uuesti käima, rahad uuesti liikuma saaks. Ja küsiks siia otse kohe küsimuse, et meil on rida erinevaid leevendusmeetmeid, kas leevendusmeetmete mõju või tulemuslikkus ka kuidagi hinnatakse? See on minule küsimus, va? Ja. Ma ei oska seda kommenteerida, et keskkonnatasu leevendused olegi subsideeritud. Et ja see läheb sinna Eesti Energia teema auku, nüüd ma näen jälleks ilmselt, eks. Ja no, mis ma oskan öelda nagu laiaspiilis on see, et riigi nagu peegiline suund on taastuva energia osakaalu suurendamine energia lõpptarbimises, sest on olnud nii ja see on ka jätkuvalt nii, seda ei ole ümber otsustatud, me oleme kasvanud sinna kuskile 30% juurde. Ja see kasv on nagu jätkum, et see on nagu eesmärk on. Nüüd on küsimus, et missugused on need meetodid või võimalused, et kuidas siis suurendada taastuv energia osakaalu energia lõpptarbimises. Ja seal on tõesti erinevaid variante, need on maailmavaatelised, need on poliitiliste otsustega seotud, need põhinevad ka erinevatel ekspertiinangutel ja see, et kas selle eesmärgi saavutamiseks keskkonna tasusi leevendatakse või tõstetakse, et see ongi selline poliitilise otsuse koht, eks, et mis sõltub parasjagu nendest inimestest, kes neid otsuseid peab tegema, et ma seal ei oska praegu rohkem detailsemalt kommenteerida. Aitäh! Ma kahjuks vaatan, et Tarmo Soomere ei ole praegu meiega, et ilmselt mingi probleem ühenduses. Aga... Te olete, okei, väga hea. Ma küsiksin sellise küsimuse, et kuidas me saaks üldsusele need kõik olulisi teemasid kommunikeerida, et nagu ühelt poolt me nägime, et näeme, et kui me tahame kriisist väljuda, siis me peame arvestama, et meie majandusmudel hakkaks toimima ja igasugusel majandustegevusel on keskkonna mõju. Ja meil on vaja, ühesõnaga meil on vaja majandustegevust arendada, aga meil on erinevad ühiskonnas, erinevate tasemetel, erinevate inimestel erinevad nägemused, kuidas seda teha, et kuidas siis kommunikeerida seda edasiminekut? See on selline miljoni euro küsimus. Kommunikatsioon erineb populariseerimisest. Populariseerimise või mingisuguse asja nii-öelda esmane esitamise mõte on teha selgeks, et see asi on vinge. Ka teaduse populariseerimise eesmärk on teha selgeks kuulajatele vaatajatele, et teadus on vinge. Kommunikatsioonil on asi väheks teistmoodi. Kommunikatsiooni mõte on informatsiooni edastamine ja informatsiooni teooria suurkujud on otse öelnud, et piiksude jada ja sõnade rida ei ole informatsioon. See muutub informatsiooniks siis, kui see on vastu võetud, dekodeeritud ja aru saadud. Sealt siis selline hästi lihtne mõte, et inimestega tuleb rääkida ausalt ja lihtsalt. Mida inimesed kiiresti tajuvad, on see, kui tahetakse midagi ridade vahele peita. Järgmine on unustanud, et minu põlvkond on spetsiifiliselt õppinud ridade vahelt lugemise kunsti ja valdab seda palju paremini kui poole noorem põlvkond ridade vahele kirjutamise kunsti. Kui me räägime suurtest asjadest, siis on äärmiselt oluline kogu aeg hoida suurt pilti elavana ja lihtsate näidete kaudu. Et kui inimesed kuulavad keerukaid näiteid, kaob tähelepanu vasti. Kui näiteks tuues arvnäite hüdropumpjaamadest, mis on äärmiselt hea võimalus praegu tippkoormuse kompenseerimiseks, aga arvutame arvudega 1-20. Eesti praegune energiatarve on kuskil jämedalt 1500 megavatti, kui ma ei eksi, Olavi parandamind, kui ma eksin.
üks tüüpiline hüdropumpjaam pakub jämedalt 100 megavatti. Ja sealt siis tuleb lihtne arusaam, et katta Eesti järgi vajadus hüdropumpjaamadega peab meil need olema 15. Kui sellised asjad jõuavad teadusesse, siis ei muutu maailma pilt, vaid suur pilt saab selgemaks, inimesed hakkavad küsima teist tüüpi küsimusi. Et ma tulen selle juurde tagasi, et alustuseks tuleb anda suur pilt. Olen täiesti nõus, et põlevkivi edasine kasutamine on tegelikult kriminaalkuritegu, aga läheme tagasi teaduse juurde. Kui me põletame puitu energia saamiseks, siis ühe energiaühiku kohta puidu põletamisel paiskame süsihappegaasi atmosfääri 20% rohkem kui söe põletamisel. Et need on sellised universumi struktuuri, puidukeemilist koostist, põlemisprotsesse ja seal siis nii-öelda peituvad energiat peegeldavad faktid, millest tuleb asju alustada mõtlemise juures. Ja nagu ikka kunstnik visandab alguses suure pildi ja pärast lisab nüansse, kui läheneda teistmoodi alustada ilusatest nüanssidest ja hakata suurt pilti ehitama, siis väsib inimene enne ära, kui see pilt valmis saab. Nii. Tarmo, ma küsiksin järgmise küsimuse, et selline COVID-i kriisi positiivse külje pealt me saame tuua välja seda, et praeguses hetkes on poliitikud ja valitsused on toetunud teadlaste soovitustele. Et mis te arvate ja milline on teie kogemus äkki varasemase põhjal, kas peaks ka kriisist väljumisel kasutama teadlaste teadmisi? Ma olen hästi informeeritud optimist, erinevalt olevist. Ja üldine printsiip maailmas on see, et riigid ja rahvad ja juhid hakkavad kasutama mõistliku nõu alles siis, kui kõik muud võimalused on ammendatud. See tõenäoliselt ei muutu. Aga tulles tagasi ringmajanduse juurde, visatas õhku ühe asja, mis on poliitilises mõttes väga tundlik. Asi, mida ma puudutasin, mida puudutasid ka teised, see on käitumise ja toimetamise nügimine maksude kaudu. Et kui me oleme suutnud mõelda ringsest või ringmajandusest nii, et asjad liiguvad jälle kasutusse ja vaja on ainult energiat, siis maksudega on meil asjad teistmoodi põletusmaterjal, mis on metsast võetud, selle nii-öelda süsiniku jalajälg jääb meile siia ja see, kus seda põletatakse seda puhta energiana. Et see on ringmajanduse absoluutne vastus, vastand, sellega on ring lahti leidatud, sirgeks tõmmatud, toru, millest me siin sisse valame, on Eestis ja meie kolleegid madalmaades on äärmiselt mures, et kas meil ikka on nii palju metsa, mida me kõike neile lõpuks põletamiseks saadame. Et need on asjad, mis tahavad riiklikul tasemel vaatlemist, need on poliitiliselt tundlikud, nad mõjutavad meie majandust, metsandus annab arvestatava protsendi sisemajanduse kogutoodangust ja nii edasi, nii edasi. Aga need on valusad küsimused, mille vaatlemisest lähitulemikus me ilmselt ei pääse. Aitäh vastusest. Ma olen siin kõrvalt silmaga jälginud, et meil on chatboxis väga elavaks diskussiooniks läinud. Kahjuks mul on siit väga keeruline esinejatele suunatud küsimusi välja noppida. Aga igal juhul me hiljem, kui tänane kõne saab nüüd varsti läbi, me vaatame üle ja võimalusel siis tuleme teile tagasi nendega veel. Aga kui kella vaadata, siis me oleme jõudnud nüüd tänase webinariga ühele poole. Ma sooviksin siin kohal tänada kõiki
kõiki tänased esinejaid, kes on, et suur tänu, et te leidsite aega ja tänasel põneval teemal meiega kaasa rääkida ja kaasa mõelda. Ja siis praegusega siis ütleme, tänane webinar on läbi ja tänase videosalvestus on ka hiljem saadaval ka EKI ja SEI Tallinna kodulehel ning me hiljem need ettekannemistena olid, lisame ka sinna. Et ka Tarmo Soomere ettekannemistena kahjuks ennastanud näha on hiljem ka siin üleval. Nii, aga minu poolt siis suur tänu kõigile. Aitäh, aitäh. Ja seltskond. Või jääge terveks ilmtingimata. Just. Okei. Okay. Nägemist. Nägemist.